itna Pasian, na min paupang kong tawina, sailan nau bang hong awi ning maw. Topa lungtang ung nangmah in zingsang hunte cidam takin ah Topa hong zawhpih bek tham in ah, tuni taklam in ah Topa nangman hong kipan kiksak thei ding na hih man na tungah lungdam hong ko ung. Ka hun ngah lai hun khempeuh ah Topa nangman hong ompih ngiat ta in ci-in Jesu min suang ki-ap kik ung Topa Pasian aw. Tuna i siapa khutbetna tawh muak ziahziah ning ei leh. Lai sai khawl um ei maw ta tun bel. Na gilo vah ia. Vah maw. Tun bel lusuk lam kipan leuleu ve maw ei paw. Okay. A yang mi tamza beh lusu tam kha nge. Ina, nitak lam hong kihel ta tung lungdam ina pawlkhat zong, bang a le inn khawng a ciah pak zong om hi cina. Lungdam mahmah ei le ina, hih khat in hong piaksak pak thei tam a. Tawh ina. Tuni amah tawh kizom to maw? Tuni amah tawh kizom to hi na, ya. Nungakte khat koih dih ni. Tua hi leh kian nuam pan ahih ciangin ah. Na khangto nuam hiam cih mai leuleu ei. Hih bel dotna vive hi na maw. No na dawng suksuk ding hi na. Na khangto nuam hiam cih na gelh ding te can ah na khangto nuam, ka khangto nuam mah hi na ci ding maw. Tua khat ci nei. Na khangto nuam hiam cihna nuai-ah ka khangto nuam mah hi ci ding. Na khangto nuam leh. Okay. A lem hia hi ciang. Na gelh khin uh hia. Na khangto nuam hia ci na gelh ding a nuai-ah ka khangto nuam mah hi na ci ding hi na a nuai-ah. Bangtan tung nuam na hiam? Bangtan tung nuam ta le bangtan khangto nuam? 2026 sung tun hun kum kipat hi pan ahih cianga 2026 sung bangtan tung nuam nang? Bang ciang khangto nuam? Gentehna khasum sangte bang khasum pen teng 2 na sang le teng 5 khang deih ing ei. Sia kipan kupai nasep nei nai lote bang tukum pen kupai nasep nei ding, tua nasep a zong pen puan sai hong ding, sammeh sai hong ding, saikel sai hong ding, saikel pian sai maw, ci khawng. A tuamtuam an sai le an sai ci dan. Tua pen na bangtan na tung nuam, na tun nopna pen giat bang na gelh le ci zong ngah maw. Giat ka ci cianga gentehna in ah, neih le lamah, tua ciangin ah khasum lamah, tua ciangin ah pilna lamah e. Gentehna in ah, laibu sim ning ei tukum. Tukum pen a tawm pen laibu bu 20 sim ding. Cia kipan a na khantoh nopna. Bangtan tung nuam nang? Tua na gelh suk le cin maw. Khat nih thum li ciang na nei leng phamawh lo, giat ciang na nei leng phamawh lo maw. Khangto nuam ci gengen hi ciangah bangtan tung nuam ci hong kidong le hong kicimawh ve. Pawlkhatte bangin ah sum zia nei leng maw sipuai sem ding ci ci napi in bang sem ding nei a ci leng thei lo hi. Tua mahmah khangto nuam na hiam ci. Khangto nuam mah bangtan tung nuam. bang lamah khangto nuam, na khantoh nopna pen na gelh le cin maw, hih pen zani nitak le tuni zingsanga tawh kizom maw. Inah bangtan tung nuam na hiam? Na gelh vo le na gelh ngaihsun ding. Minute 5 hun hong pia ding e, ngaihsun ngiat ding maw. Bang hiam cih leh i ngaihsut kei hong suak lo ding, gelh sawm limlim ding. Na ngaihsun ngei kei tun ngaihsun ding. Gentehna nu lamte bang hi leh tukum pen singno kung nga peuhmah suan ding. Kei i pite bang hi leh amau bang sem thei lai ding hiam cih leh, tukum pen ka tute min lo a, nitak sima pen thu ngetsak tawntung ding. I sep ngei lo ahih leh, i sep ding e ka tua ka cih pen. Gentehna bang hi leh khasum 1000 na tukum pen bang bang hi zong inah 10000 ta tawh khua sungah a cimawhte huh sawm ding e. Cih dan e. Na sep ngei nai lo bang sem ding, nang na khantoh nopna bangtan sem ding. Gentehna World Vision kipat khenna pen dollar pek 5 bek ci hi ve, World Vision pen a tam hi lo, tun leitung bup ah NGO ah a gol penpen ahi hang a. Tua mahmah nang mi huh ding maw, mi panpih ding maw, ahih kei leh nang mahmah tukum pen bang bang zong gentehna Excel lam bang zani a uk sanggam ding maw. Excel tukum pen advance level dong tung hamtang ding. Cycle puah uk khat tukum pen bang bang zong a pian cycle hong zo kei zong na cycle puah sin ding e. Sin sawm ding. Ahih kei leh lo khawh a lam a ukte bang tukum pen bang nitu pen, bang a le tuk sunga khaici tuh ding pen gentehna inah, mehkha maw, zasan maw, mehthuk maw, cia kipan khat limlim sih sawm ding e. Cia na sep ngei nai lo maw na khantoh nopna. Bangmah zong lo ah singno ka dim zo nai ka huan sung limlim ah a tawm pen thawhbat kung nga bek suan ning, tua leh kum 3 khit ciangin ah, hong kum 5 khit ciang tung leh zong ta bang a nei leng ka tate a ding e. A daipa man ding bek e. A kingai ve, thawhbat kung khat panin ah ip nih hong ngah zen leh, kung nga nei lecin. Kum sim tan nei zong a daipa man ding mah cimawh nawn lo ding nei ve leh. A tua dan i kigin loh mana ei dan i hi ve leh. Tua hi ciangah bangtan tung nuam na hiam, na sep ngei nai lo 2026 sung na sep nopte maw, na gelh sawm maw, na gelh limlim ding. Pawlkhat bang a suak pianpian om tai. Minute 2 ngak lai ding. Hi teng pan minute nai 12, minute 32 ciang na khan ni aw. Minute 2 hong ngak lai. Na gelh vo. Gelh hamtang ding, ngaihsun teta ding. A om ngei kei ngaihsun limlim ding. Na man ta uh hia? Pawlkhat tan kui ziahziah lai. Tua ding thupi ei. Ei tua dan kigelhsak ngei lo hi ciang i ngaihsut ding dan zong om thei lo e. Khat gelh photphot leng a ban ding om maw. Ina tua i gelh limlim ding a thupi hi. Ok, lemta dingin ngaihsun hang ina, a zom ah paisuk ni maw. Ok. 2025 kum ah na lung a kim hiam ci. 2025 kum na lung a kim hia, na nuntakna kem kik lecin. Na lungkimna thum na gelh suk o, na lungkim mahmahna. Tua khat ka sep bel ka lung na kim. Na lungkim lohna zong thum na gelh ding. Tua ka sep khak bel na kisik ngei ci na gelh ding. Na lungkimna thum na gelh ding. Na lungkimna ci ciangin a gentehna in ah, tua ka huh khak bel ka lungkim ei. Tua ka sin khak bel kisik vet keng. Na lungkim mahmahna maw, na lungkim mahmah. Bang hang hiam cih leh khat veivei ciangah en i lungkimna om lo khong sa thei e. Hih dana hong ki-atsak kik ciangah, aw, kei a lungkim mah kei maw khong kici thei maw. Ina i lungkimna hong phawk kik nading hi na. Na lungkim mahmahna thum na gelh o maw. Ka tate tua dan ka hihsak bel ka lungkim lua. Ka lawm ngaihpa, tua dana ka hih bel ka lungkim lua. Ka lawm ngaihnu ahi zongin e, khat peuhpeuh na lungkim mahmahna. Nute bang hileh ka tate, zite bang hileh ka pasal tua dan ka hihsak pen ka lungkim lua. Tute bang hileh i pute, i pite, tua ka pu ka hih khak pen, ahih kei leh ka pi tua dan ka hih khak pen ka lungkim lua. Na lungkim mahmahna ngaihsun leu cin. Ki-etteh lo ding maw, etteh ding lo hi maw. Nang hiate khong na etteh kha dei. Nang bang at ken kong etteh ni khong na ci kha dei. Tua hi le lem lo ding maw. Etteh nam hi lo hi teh, no a tek. Gentehna in tengah Pasian nasemte bang, mipi mai thungente bang. Tua nia ka hun zat pen ka lungkim lua. Tua dan e. Na lungkim mahmahna. Sangkahte bang hileh bang hiam cih leh, tua kha ka laiphi pen ka lungkim lua. Ka ngah teng lian hong pai inah, mat zong ngah pai inah, ka mat hoih mahmah, tua ka bek ka lungkim lua. Na lungkim mahmahna, na lungkim lohna, na kisikna ci nai ve, na lungkim lohna bang teng om ding, i lungkim lohna om ding e. Tua hunah tua teng ka pai bel na kisik ing ei ci om e. Tua ka sep khak bel kisik ing ei, ahih kei leh tua ka pau khak bel kisik lua ing. Ka nu tungah tua ka pau khak, ka pa tungah tua ka pau khak e. Ka lawmte tungah, ka siate tungah ka pau khak. Tua khat ka gamtat sehseh na kisik ing. Tentan kah ding ci napi ing inah, a sum zong om mai a hiang a kah lo. Tun kum khat hong bei leuleu kisik ing ei cih dan e, na kisik e, na 25 sung na kisik, thum na gelh lo mah, thum bek hi a dangte mawh lo, thum bek bek. Kisik zong nei mel lo cite mah. A piang bangbang Topa deihna. Okay. Minute 2 hong pia lai ning, minute 2. Hih pen exercise dan hi na maw, hih pai to ding hi na. Hih slide giat khawng mi na maw, tua teng phi toto ding. Tua le no i na tukum sungah na hih ding uh tampi hong kilang ding maw. Minute 1 in kisam lai, na gelh lai vawh. Ki-etteh lo, ki-etteh lo. A ki-en en om nai ciang vai e. A ki-en en khawng na om om lo ding, ki-etteh lo ding. Na gelh tau ia? Na man dek tau ia? Minute 1 kisam keu lai, 37, 38 ciang maw. Tua pa a phik a piak bel kisik sam ngei. Tua khawng a om kha dei. Khangno tam hi cia maw kong genna hi. Kei bel kong gen gen ang kei bel papi ta kei cia phamawh lo e. Ok. Lem maw? Ok. Lem leh, nuai a pai sung nei leh. Tua leh nang khangto nuam ta na ciang nusiat kisam e. Gentehna na sing bang pen a hoih ding na deih leh na suihkhiat kul ei ve. Hi lo hia? Numeite bang mai khawng na pawi cianga gentehna in ah, a seih tho ai kei leh, pau tin khawng ai leh hoih nuam na ciang a hoih lo pawlkhat lakhia hi veng maw? Tua mah banga nang zong na khantoh nuam leh na lakkhiat kul e. A hoih lo na lakkhiat kul ahih cianga na nusiat ding thum gelh sin aw leh. Bangteng nusia ding na, na sepsep ngei sa maw tua ka cih. Ka hun lap loh den kei bel nusia ning. Biakinn ahi zongin thu khat peuhpeuh hun lap loh den kei tua nusia ning. Tua sem ning ci napi in a sem loh den kei. Tua ka cih bel nusia ning e. Na nusiat ding e, na zat nawn vet loh ding thum. Tua tu ciangciang na zatzat lai maw? Nang zong hoih sa khol lo napi cin ah na zatzat lai na zongsangna khat. Tua hoih na sak vet loh. Na khantoh nading hong dal thei ding thum. Na muh leh tua teng na a gelhkhia leh a cin na nusiat ding teng maw? Thum maw, bang teng nusia ding na hiam? Laisim ding ci napi in ah ka phone en kha den. 12 hong sat to zel. Luhun zel. Tua bel tamzaw hi ding hi ve leh. Pasian thu ngai ding ka ciang a, Korea kang pai lian a cia zat lan hoih mahmah kha pai. Mek kha in a tua en suak kha zel. TikTok ka lut leh pai kha thei nawn lo. Ci khawng e. Game PUBG ka mek leh a dang hi kha thei nawn lo. Ci khawng e. Mobile Legend khawng ka mek leh a dang hi kha thei nawn lo. Tua dan a, nang zong hoih na sak loh, na khantoh nading hong dal e, na hunte hong laksak den, na khantoh na hunte hong laksak den cia kipan. Gentehna in ah, laibu lei ning ka cih mai ven. Sun cream ka deih tek, tua zah man e ciang a lei kha in ah, ka laibu lei ning om nawn lo. Tua cia mai ciangin ah, sun cream pen a lang man lei ding in ah tua, gentehna a lian ka lei nai kei leh zong, tua brand te bek ka deih leh a lang, a neute lei ding in ah, tua a lang tawh hih phot ding in ah, a kisap ciang lei kik zen cia kipan e. Na sum zatna, na hun zatna, na gamtatnate ah nang na khantoh ding hong khak thei thum pen na lakhia le cin. Bang hang hiam cih leh sun cream ngen ka gen paipai pen hi a tengah kong et ciang sun cream a zang pawlkhat om na ciang na mai uh ka ciang thei ka ciang a. Sun cream khong a zang vanglakte tam bei mahmah. Kei gamdang ka pai cil, na phi kawm, na phi kawm kawm maw, tua kikal hong gen panin. 22 kum a Singapore pai in ah, immigration pan a thu hong sitsit e. Ken thei lo in ah. Ciang a Thai pai, Kawlgam tung kik. Ka theih theih ciang a ka man kei le tawta mel luai ka mel. Keu cita keu ei ciang a. Tua pen en na hi ding mah sa. Tua pan a, nidang a pen skin care le ci mah le, i sun cream khong tuna khong ahihte bang pen ken a kizem ci ka koko ahi ve. Kizem a, kihoihsak ci ka koko in ah. Tua pan a kei zong online pan a zong in ah, sun cream zatna i benefit teng mah a hoihna khong ci kan in ah. Ciang mi kiang khong ka dot leh. Sun cream pen kizepna hi lo na ci le sa kepna hi a ci pen thei pan. Hi lai ka makeup pen kizepna hi na, sun cream pen, i sun cream skin care pen hi leh ei i ci sa kepna cih mu kai ciang a. Tua pan a nidang a a koko, a koko khat pen piangthak e. Piangthak in ah ka miatna pang tin sa pai vatvat mah ka maizum mahmah lai. Pasal khat lut pei vava ding ci peuhmah ci pang tin. A seih tho hi lai ve. In ah tua ciang a, G-Sweat ci khawng in ah tua sun cream bang pen tua Malaysia ka leite bang e, ka tunate bang pen teng nih nih man e. Ka sanggamte bang amau hai hong sa lo ta e. Pasal penpen ci tun bang kham khawng ka om ciang a kizut man lo ei ciang a zut nawn, zut nawn khol lo ci ni. Bang a le, hi ci koih ta ci ni. Tua kei le 2024, 23, 24, 25 sung bang bel kei bang zang, zat pia zang e. Zangkong khawng a bang a. Tua Situ Mawng. Zangkong minta Situ Mawng maw. Tua a zi in ah amau pen skin bang a le i miatna skin care lam ci khawng maw, khe kha lam ci khawng. Tuate amau hi ei ciang a tam man lo amau kiang. En kei bang pen ka et ciang a sai lai ka sim ciang a, a mawkmawk a, ai kei le na zat ciang a zong tuna ahi ziau khawng maw. Sun cream ahi ziau khawng na zat le na miatna na mai sia zaw hi cih thei kei ciang a. Neih man hi lo in ah a tua khawng a va pai in ah tampipi bei a va pai e. Lawmte bangin ah amau hai hong sa lo e, nang bel koi dan na hiam ci. Tua ka kithawi khit cianga gamdang khong i pai ciang thu hong sin nawn lo e. Tawta mel nawn lo hi cianga pai vauvau ta. Tua pen tawta mel sa hong muang lo e. Hih pa pen Singapore hong lut ciang, Malay hong lut ciangin ah amah pen sum nei taktak kenteh ci a kipan e. I mel pen khamtung mel i ci keu lua e. Na op keu le Zangkong na pai vo. Kho na kithawi mahmah zonga kham pan hong pai ci pen thei ding ai ve no teng. Tel limlim ding. Na kithawi cehcah zonga kithei ding hi limlim. Kithei limlim e. Bangzah ta i kithawi zong kithei. Zangkong ci kei aw, Kawl bekbek pan maw, Kawlpi pan zong khamtung pan hong tuakte kithei ve, san pah teltel ai ve. Kithei limlim e. Tua hi cianga i kithawi pian kul e. Tua pana kibang a thak lei zo lo inah brand gamdang bang immigration khawng amau brand khawng en ahih cianga keimah a thak lei zo lo inah hi Thai khawng ka pai cianga, bang a leh boot khawng bang hileh, Nike cih khawng maw, ahih kei leh Adidas cih khawng, ahih kei leh, bang a brand a tuamtuam ci ni. Tuate bang, New Balance cih khawng e. Tuate lei inah, amah tua i tawh kingai e. Ahi hang amau pen Thai bang hileh gamdang mite limlim lo amau brand pen a lei na ngiat e. Gentehna dollar 200 man pen hua tengah 100 man ahih cianga, Kawlgam sum teng 4 man pen hua tengah teng 2 tawh kingai ahih cianga hinah kei bang puan khawng zong, brand mah lei, ahi hang a thak hi lo. Long pant khawng, ya boot khawng tua pen gamdang ka pai ciang tua teng tak tawh kithawi e. Ciang ka bag te bang hileh hi dana travel bag ngiat. Tun thusim khat hong gen ni kei, gamdang i pai cianga hi dana travel bag maw hi dana ahi lemlam cite pawl pen amah khualzin te ngiat e zat e, mi mawkmawk zat hi lo. Khualzin ngiatte i zat dingah a kibawl ahih ciang tuate i puak nak leh immigration a thu hong sin nawn lo. Hih pa pen khualzin nasep hi ei cih tawh a kikhemkhem ahi ve. I neih mana kilei hi lo. Amah travel bag pen tun hihte khawng zong teng 4 4 man ciau maw. Ahi hanga a tua teng 4 man tawh pen gamdang i pai ciang awk nawn lo i cianga tua i deih man hi lo inah, i sum neih man hi lo inah awk nuam lo i cianga tua ta kilei e. Tua bag a tung peupau e, zani a kong lakte a thei di ve cin maw. Lak leng. Hih ka bag te. Hih travel bag te bang pen teng 4 teng 5 ci bang, teng 10 val zong a man om e. Inah hih travel bag te tawh pai lecin pen hih pen gamdang pai ahih kei leh khualzin nasep maw. Khualzin pen sum bei lo na sum ngahna a neite. Khualzin pen nasep ah a tuat ngiatte bag ahih cianga travel bag kici ngiat inah. Tuate pen tawh khualzin leng pen immigration khawng a ki-awk lo e. Tua a bag te tung khawng a boot khawng na khai neunau zong a bangmah ci lo, amau pen hihte khualzin ngiat hi ei ci ahih cianga tua thusim tawh ei a kizin ahi ve leh. Tua ciang neih man hi lo. Ahi hanga hih bang Thai hinah ka pai cianga bang hiah ka muh nak leh hih tengah, nai 2 sung hun ngah ka ciah pai inah tua second size zuakna maw pai inah. Hiah New Balance cih khawng, Nike cih khawng a tuamtuam lei e, koih ahi hanga a thak hi lo maw. Ahi hanga a tua teng mah tawh i gamdang pai thei i cianga. Tua hi kei leh ki-awk awk e, ei i mel pen hi limlim a hi thei lo i cianga. I mel in hong pia vet lo i cianga maw. I ei le i kitheih kul suak ve maw. In tua hi e, inah kei bang ka nusiat ding teng nusia, tua ciang sun cream khawng zang e. Tuna khawng thei peuhmah tai tua pana. Kei bang tua pana gen e, mi khian zong gen. Ka gente bang e, amau bang mai khawng pua uh e. Amau bang, ei, a tawm ciang a gen dan siam zaw deuh i cianga, min ong um zaw deuh e, inah. Pawlkhatte bang sun cream khawng zang inah, tuna khawng zang inah, a mai pawng tin ci khawng. Kei bang ka lawm Mangsen bang ong en kha tam thei lo, live khawng pan ong et khak kik leh. Amah bang, ken lawh kai cianga, tua, a tawm ciang, a man tam ci ni maw, tua, a nasia khiang a kei paipih kai cianga, na hang hi ei tun, tua bek kipai nuam ina sum tampi bei ci e. Pai phot leng lah, mi kiangah mai pawng tin leng pen, nai 1 zong sawt lo e. Amau kiang pen nai 2 lang bang sawt inah, limtak hong hihsak e, a sensen a tampi hong hihsak e. Ai ciang i zong i lungkim zaw deuh, zong hoih zaw deuh e. Minta, minte, minte khawng a paina mah ai ciangah, ei zong i lungsim khat muang zaw deuh e. Inah, ka gen nop ah hihte nusiat ding e, i nusiat ding ahi ve leh. Nang hong khangtosak lo, na mailam hong khak thei ding bang teng om tua pen, na ut a na ut kei zong na nusiat kul e. Kei hong sum a bei nuam, sum pen a cil mahmah khat ka ve, a zang nuam melmel lo. A hiang tua pen kei mailam ning khak thei ciang ken ka zat kul ta e. Tua mahmah nang zong e, na hunte. Tua ciang na nusiat ding thum maw. Na gelh khin uh hia? Ok. Tua leh bangteng behlap ding, i behlap kul ai ve. I mai bek a hoih lo teng i lakkhiat bek tawh hoih lo e. Tawmcing mah deng ai cih. I mai i pau tin pen i hoih nading hi lo, a hoih lo teng, G-Shock khawng pen a hoih lo teng i lakkhiat nai ve. Tua khit ciangah a hoih ding sun cream khawng maw taw. Ai kei leh, banga a tuamtuam ci ni maw. Gengen nawn kei ni na, pasal takpi kizepna thei khawng ci khan ni ci na. Tuamtuam kizut beh e. Numei ta mah hoih nuam na i ciang ua, makeup khawng e. Ai kei leh sam khawng bang pen tangsak nuam na i ciang na behlap uh kul e, za tuamtuam na behlap uh kul, hoihsak nuam i cianga. Na nuntakna zong 2026 sung na khantoh beh nop leh bang, nang bangteng behlap to ding? Bangteng na behlap ding kisam? Laibu bu khat sim na hi leh laibu bu nga sim ning e. Bangteng nang behlap to ding? Tintan pen nga, tintan pen kah in, a hiang tukum pen bang pen tintan nga kah beh ning e. Na behlap ding e, bangteng behlap to ding? Ka Lai Siangtho sim pen ni khat in ah tang khat ahih ciangin ah ni khat tang nih sim ning e. Cia kipan e, nang bangteng behlap to ding? Lo pen kum khat in ah vam bung 50 ning ka ciang tukum pen bang pa zong bung 500 ding sem ning e. Kha, na behlap limlim ding thupi. Gentehna in ah, tate hun pia ding cih pen, en hun pia i cih pen, i nasep kawm hun piaksa, hian nupi pawlkhat bang om ding. Tate hun pia cih pen mah hun pia takpi, a dang sem vet lo hun piakna ci ahi ve. Na phone zong khoih lo, laibu zong simsan lo, na zong sepsan lo in ah, a ngei ngiat a om in ah hun pia ngiat tua pen hun piak kici. Bangbang zong tukum pan kipat. Tua ciang gamdangte nasep buai mahmah na mena family time cina. Ni, banga, nitak khat a pen nai khat maw, nai nih bang cina ne. Amah a tate hun pia ngiat e. A phone teng hun nusia, a nasep ding teng hun nusia ina, a tate tukhawm ngiat uh. Gentehna video en khawm uh e. Lai sim lo sim khawm uh, a tate bek tawh buai. A dang khoih vet lo. Tua pen hun pia taktak ahi ve, tate hun pia. Tua a hun pia ngei nai lo ten zong hun na pia sin leu cin. Ina, ko, phunam ah, Cin Khan Pau cin ah, ko a ding a, ka mel theihte cin ina. Amah bang a gen ciang a, a pa pen lai thei hi lo. A hiang a, a ta lai a ciang a Cin Khan Pau ci pen amah pen i na khat nong pek tung to a ciang a ina. Amau pen lai thei bawng hi lo cin i maw. A hiang a, a ta tua Cin Khan Pau lai a sim a pen a pa in a simpih thei zong hi lo na pin. Lai et a pat pan a tawp dong a nge tutpih ngiungeu ci a man a ngen ahi ve. A man ong a gen kik maw. Tua pen i lungnuam ci ve, i ta, i nu le i pa in ah hong etpih, hong simpih thei hi lo. I nge tung ngiungeu hun hong piak pen in ah kei hi ciang hong tun hi ci a man gen ahi ve. Hun piak kisap dan ahi. Ei mite i tate hun i piak ngei lopi. Hun piak ci dan a theih nop khat dong leng. Nu a hoih hia ci, hoih mai, hoih mai ci hi lai ve. En zong en lo e, hoih mai ci pong hi lai le. I tate kin lo lua hi ve. Amau tua zah kin e gamdangte bangin. Nau sung a tawmna nu, a nu le a pa kikhente bang zong, nupa kikhente bang, a tate uh bangzah ta kin hiam cih leh, a tate uh sang kha sang dawn pen a kikhen ahi hang a kikhek ngekngek lai ve, zat ka en leu cin zong. Tu kha pen kei man dawn ning ei ci. A nu kiang om ei leng a pa in a nu kiang pan dawn in ah sang kha in ah, a nu kiang mah kha kik e. Ta pen it mahmah, hun pia ngiatngiat e, hun pia ngiatngiat. A nasep hun nusia liang ah a tate hun pia e. Kimawl hun zong paipih ngiat e. Singapore bang pen amau laibu, library a gol pen a cihna ka paina uh bang pen. Laibu bek pen teng nga val ahi ve om. Laibu bekbek maw. That li khong pha in ah. A nuai penpen ah bang hiam cih naupangte kimawl nading koih in ah, naupangte a cim ciang a, laisim pattah uh ahih ciang a, bang a, nu le pa in ah holiday sim a pen, a nu le pa pen tua kimawlna paipih. A tate a cim uh ciang a, a kim ah nai yan ah pen laibu koih in ah, tuate lim tawh hi in ah, tuate lai in ah en e cim phong in. Tua pen a nu le a pa in etpih ngiat e, paipih ngiat. Kimawlpih ngiat e. Ei tua dan om lo e, kimawl le zong tawng gawp, sat gawp e. Tua dan thupi taka paipih ahih ciangin a tate hong pia le. Tua ahih ciangin i behlap to ding bang, nu le pate in bang tate hun piak ding khong behlap huai ahi ve leh. Tua pen sum bei lo e, i sep theih khat ahi ve, sum bei lo i sep theih khat. Sum bei dingte hong sawl lo ken. Zong gen lo. Gentehna in ah, i pawlpi sungah, pawlpi sia bang hi leh, Sunday school te na vei leh, Sunday school te pen a ding a vei ngiat ding in ah, tukum pen Sunday school ka lut ding sim in ah, study pen bawl hamtang ning hi ci ding. Kei Sunday school sia sem ngei ka ci a, study bawl lo khong kipai thei e. Sinna ngai lo ia i tunna ci gen suk ziau e. Lo na om uh tam thei lo. Study bawl ngiat leh zong nop ahi ve. En i gen ding teng en kol sese cia, ia, hong paiten zong amau khantohna ngah e. Gentehna in ah, Samson thu bang gen ding maw, ahih kei leh Joseph thu bang gen ding na, Joseph thu tawh kisai kan ding in ah, leitungah Joseph tawh kisai a i genteh thei ding zong kan ding in ah, genteh ding in ah, ahih kei leh i pawlpi sungah a citak mahmah mi thei nong tuate bang en leu cin cia kipan i genteh thei ding e, a Lai Siangtho bek hi lo. A khanto thei, a tel thei ni ung a gen nading khawng. Study bawl ning kici thei ve tua zong. I behlap toh ding e. Gentehna hun zang khat hi leh, bangbang zong hun khat vei ka zat ding ciangin ah, Kha Siangtho in hong makaih inteh ci nawn kei ning in ah, kei mahmah in zong kiging ning in ah, tua ciang Kha Siangtho in zong ompih inteh cih khawng zong behlap huai e. Ei pen Lai Siangtho sim lo in ah, Kha Siangtho in makaih inteh ci kah tawh in ut teng gen e. Kei tua dan tampi tak mu e, tua pen Kha Siangtho hi a um lo kai ve. Bang ci Kha Siangtho pen maw, amah a nunnem mahmah in ah, i sap kei leh amah a gen ciangah Kha Siangtho pen nunnem mahmah ci viang maw. Tua ciang Kha Siangtho pen huhpa in maw amah. Huhpa ci mai lo hi a. Ahi mai a le, ka khial hi a le. Huhpa mai maw taw. Kha Siangtho pen huhpa, Kha Siangtho kici ven maw. Nasem lopi a kihuh thei dia le. Hih tengah sanggamnu na sem lo ding in ah, hong huh nuam bang, hong huh ning, hong huh ning cici leng amah heh ding ai ve, thangpai ding e. Na sem lo nung cihna hi ci ding ai ve. Kha Siangtho na huhpa in ah, nang na na sep leh amah hong huh ding e. Lai Siangtho na sim leh hong telsak ding e. Thu na gen leh, na gen ding na neih leh, na gen ciang amah hong ompih ding in ah, hong huh ding ai ve. Tua pen huhpa, a huh cih pen nasem lo khat kihuh thei lo. Tua hi ciang na behlap ding e, study bawl ning e. Kei bang ka gen theih zel bang hiam cih leh, vantung le hell, vantung le hell maw taw, tua sihna le hinna thu a gente in ah maw, thu mawkmawk hi lo, khantoh nading zong hi lo, hauh nading zong hi lo. Hih i nuntakna bei ciangah vantung le hell a ding tua a thupi mahmah thu a gente in ah, bang hangin ah limtakin Bible study a thugen ding uh pen bang hangin ah limtan kan lo hiam ka cih hun tampi om hi. Bang hang hiam cih leh, ko i thugen pen leitung a nuntakna hau ding, nopsa ding, lungnuam ding, lawhcing ding, ahih kei leh i nasep thei ding cih khawng bek ko i leitung nuntakna ding a hilhte na leng in zong, seminar khat vei piak ding ciangah a ni ni a nai nai a kiging i hih buang leh vantung le hell, sihna le hinna thu a gente in ah bang hang a kiging lo a, Kha Siangtho makaih inteh ci a ding ziau a gen ziau hiam ci a, gen ngam a sa kai ve. Kigin huai ve tua pen. Bang hiam cih leh na gen khelh khat ahih nak leh, tua ciang Timothy sungah bang na ci a leh, note sia na ut lo kei un. Siate in ah a zah nih thukhenna thuak ding hi ci ahi ve. Ei pen sia ut mahmah e. Mi mai thugen ding hong kisawl lo hang gen nuam lai ci a maw. I gen ding zong ngaihsun khol lo e. Kammal khat tawh gentehna Hitler te khawng zong a tangthu kikan ciangah, a nu pen Jew te i inn a nu a na om ngei cih khat kigen ahi ve. Hitler i nauhsong i a kampauna maw, a sih ding ciangah gal a lel ciangah aman bang ci hiam cih leh, amah le amah kithat ci leng maw, amau nupa. A sih ding ciang bang ci hiam cih leh Hitler in ah, a nasemten bangbang zong tai ni ci a, a nasemten zawn ahi ve. Amah ut lo. Tua leh amah a lungkimna gen ahi ve Hitler in ah. A gal leitung bup a ngah ding pen amah tua hih ciang bang zo a ngei cih pen amah a lungkimna gen lo. A sih ding ciangah bang gen hiam cih leh, Jew te mi hih zah that kha ka hih manin ah ka lungkim mahmah ta hi ci ziau ahi ve man. Tua leh tua a lungkimna Jew te a thah nop mahmahna a hang pen a kan kik uh ciangah nidanga a nu maw amah maw kisimmawhna khat ngah ngei ding hi ci e. Tua hun a amah Germany ah, German khawng ah pen Jew te tam mahmah e. Jew te nasem, a nu pen Jew te a nu a ni kha ding hi ci a kigen zong om maw. Ena, tua hun a a kibawlna pen khasia lua i ciah ka gol ciang Jew te a vekin that mai ning ei, leitung gamlim panin ah amau om khat zong omsak lo ci a, amah a ngimna hi ve, a vek a that mai nuam e. Tan 60 hi ven. Chin pi ne bup a om pen teng 5 pha nawn lo di veng tun. Ama that pen teng 60 e. Teng 6 hi lo. Zomi bup teng 3. Zo Tedim kampau pen online in a ciaptehna 2019 a ciaptehna pen teng 3 e. Zomi bup USA zong Zo pau tua i pau limlim a pau pen teng 3 a pha e. Aman a that pen bangzah hiam cih leh teng 60 ahi ve, Jew te a that. A lungkim hi ziau. Leitung a ngah dektak pen a lungkim hi lo in ah, Jew te tua a that pen a lungkim. A gen ciangin tua dan khong na hih tuak ahi ve. A tamai pen a neu lai a kammal khat, ahih kei leh tua dan khat a ngah amah a tatsia suak ci ni maw. Tua ciang kammal thupi mahmah, ahih ciang kammal kidop huai. Tua ciangin siate khong in study bawl hamtang ning ei. Ka tate hun pia hamtang ning ei ci a kipan i behlap to ding maw. Ok. Tua leh bangteng zom suak ding. Nungkum a i sepsepsa hoih i sak. Hih bel ka sep ka laisim bel hoih viau zom to suak ning, hih bel nusia lo e. Hih bel nusia mawkmawk lo e. Hih ka lawm ngaihpa bel kei ding thupi ngen nusia buang lo e tenpih ding. Na nusiat hoih na sak mahmah na nusiat lo ding e. Bang hi ding. Ka tentan ka ai ka thungaih pen thupi sa ing. Ni khat a sermon khat hamtang online pan a ka ngaih pen thupi sa ing e. Zingsang nai 8 a lo kuan a ka pai pen tua pen thupi sa ing, tua pen zom suak ning. Nang i na zop suak ding mun, na sepsepsa na zop suak ding hoih na sak khantohna hong pia na neih. Zingsang thawh sima, zingsang nai 7 a ka thawh pen hoih sa ing ei. Nitak nai 10 a bangmah zong a vai tampi om zong a nai 10 a ka lup pen hoih sa ing ei. Khat peuh pen nang i hoih na sak e. Thomas Edison pen bang a taden na gelh kawmkawm vua maw ina. Tua kawm hong gen leng. Thomas Edison meibawlpa pen media ten dong ina, Thomas nang nai ni khat nai bangzah ihmu a cih leh ken ihmut hun nei lo ci hi ve. Tua leh nang bang hun a ihmu a cih leh ka ihmut suak mahmah ciang bek ihmu ci. Ihmut suak lopi khawng ihmu ding a kithawi lo ci. Ei Zomite ihmut hun khawng a nei pen. I tate bang ihmut hun a ihmu kei leh tawng gawp in a kapsak liang. Kei bang ihmut hun mahmah ihmu ka ci ihmu ci tawng gawp hi te. Ihmut hun a nei zente hi ve leh. Aman bang ciam cih leh ihmut suak mahmah laitak ihmu leng nai 1 a zong ihmut cim thei hi ci hi ve. Tua ihmut suak mahmah laitak a ihmut theih nading a pen bangbang ahi zong a nang i na pen nang na sep kul e, mi na sem leh cin na ihmut hun a ihmut thei lo ding e. Tua ciang a aman pen Thomas in a, Thomas Edison lamdang na kisai gawp kei in a, a lamdang mahmah khat maw Thomas Edison in a. A maitat khuai khanpih pen man tawh a bawl hi in a, tua hun a ci 1800 kim a man tawh a bawl ahi ve leh. Nasia tak a bawl pen. Ni khat hong kang e. A kat ciang a taktak leh mei phelh ding ci leng maw. Kang hi ven aman tua sung a dat khuai in a, na tampi tak a bawl thakna hi in a kang. Aman a ta kiang a, pai pai na nu va sam, na nu va sam. Hih zah a manpha pen i khan sungah kang kik nawn lo ding hi, innkuan i en ding hi hang ci ci ahi ve. A kang pen en hi diat ci a innkuan uh a. A zi in a muh khak lo ding la a tapa manlang tak a samsak hi ci ahi ve. A inn kang uh en hi sa ahi ve. Hih zah a manpha pen a kang i khan sungah mu kha nawn lo ding hi hang ci. Ei tawh bel kibang sam kei niang maw. En hi diat sam ding maw, ei i neih sunsun i ven maw. Ok. Bangteng zom suak ding na gelh khin ta uh hia? Gelh khin ta maw. Ok, a gelhgelh lai tawh hong delh un la. Tua leh a thupi meme na tun na hih ding teng tampi gelh khin ta na. Bang tawh kipan ding? Na sep masak ding na gelh kei leh sem vet lo ding na hi ve. Hih pen nupite tawh genteh ning e. Nupite bang maw, inn om in a, nasep ding tampi nei e. A yang a sep masak ding zong thei kei leh maw, nasep ni tum ciang bangmah a sem lo pi a man thei. Tua hong deihsak e. Na pat ding na gelh kei leh pan vet lo ding na hi ve. Ka sep sawm mah hi ven, a cici tam mahmah hi ve. Kum 50 gualte bang ken ka dot ciang a, na kisik om hia, sem ding cih in a na sep loh. Sem ding cih in a ngaihsunsun in a zong na sep sawm mahmah na sep loh. Na kisik, tua sem lecin, tun hih na, tua na dinmun tan bek pha lo ding cih a na ki-up om hia cih, om lua, ci hi ve. Na up kei leh khua sungah na vak uh ciang, nopna dahna khawng na tun uh ciang, hun na ngah uh ciang, kum 50 gualte na dong vo. Kum 60 gualte na dong sinsin vo. Na tangval lai, na nungak lai, kum 20 kei kum zah na pha kik ding hi lecin, ahih kei leh kei kum zah na phak lai in a, sep ding a na ngaihsut maw, na khentat a yang a na sep loh. Haksa pi tak a bel sem kha ding, a yang a sem lo in a, tun hih dan a pai tun na kisik mahmah om hiam? Tun khangno kik thei lecin, na sep kik ding om hiam ci dong lecin, om mah ong ci hamtang ding ahi ve, na dong hamtang leu cin. Tuaten bang hang sem lo hiam cih leh, a sep masak ding ngaihsun lo ahih ciang a, sem ning, sem ning ci cin hun teng paito zel in a, kum 50 hong pha to e, kum 60 pha e. Tua sem, ka sep loh pen, ka sep loh phamawh a cih hun ciang a, a tha in pia nawn lo e. A ngaihsutna in bel sem zo lai, a thatang in zui zo nawn lo e, cia sem zo nawn lo ahi ve. Tua cia, U Hamten bang ci den hiam cih leh, sen leh kik thei leng maw. Khangno kik thei leng maw, no kum zah ka phak takin a cicite ahi ve, tuate ahi ve. No kum zah ka phak takin tua dan hih mahmah ning ei ci a thu hong hilh hilhte pen amau zah a khangno lai a sep ding a ngaihsun napi in a sem lo teng ahi ve. No zong tua dan ut maw? Cih bang ci sam lo ding kei ve, tua dan khong hi leh hong lau ang taisan ding na ci a maw. No tua dan ut maw khong kici kawk vava leng maw. Tua dan i ut kei leh pen bangmah hi zong a i kipat ding pen khat limlim gel ding, bang sem ding maw. Kei tua leh kipat ding gelgel napi in a hun ni na khentat kei leh hong kipan lo hi lai ve. Mai kha ciang kipan ding in a cih kei leh hong ma pai, hun teng pai zelzel ding e. Hun teng pai to zel ding in a kum hong bei leuleu ding e. Bang hun ciang kipan ding, na kipat hun ding na gelh o. Deng a na kal masa pen zing ciang maw, thai ciang maw, mai kha ciang maw, June kha ciang maw, ciang kipan na gelh lecin na kipat hun ding maw, bang hun ciang kipan ding nang. Gentehna sang hong nuam na hih leh tukum peuhmah sang hong ding. Sangpi kong hong zo kei hong tuition bek hon kipan ning e. Tua pen sang ka kipat ciangin ah June kha panin ah tuition hon kipan ning e. Subject tampi ka hel zo kei zong Manglai tawh kipan ning e, Manglai hilh thei khat zong ning e na. Cia kipan e. June kha ciang kipan limlim ding. Ci khentat ding. Na hun ding na ciangtan kei leh hong bangmah hi thei lo e. Ya la ukte bang hi leh kha khat ah la dawng khat na a Facebook ah ka lasakna pen tin ding. Tua pen bang bai zon tun May kha i ciang May kha bei pan kipan ding. Te namtang ding. Tua nan ding ai ve. Tua a hun khat i gel kei leh bangmah kihi lo e. Kei bang gamdang ka pai ding cianga vanleng letmat ka lei kholh kei leh khan toto ina, i nasep ding om toto cia lei leng pen pai loh phamawh hi ta e. Pai kei leng kisum ding hi ta e cia maw, pai loh phamawh ta, tua cia lei ek zel, lei peuhpeuh leng pen nasep ding om lai zong kinusia e. Lei kei leng pen lem lai le ci cin i pai ding pen kikhangkhan toto, i nasep tampi tak lem lo zaw ai ve. A hun ciangtan ding. Na ciangtan ta uh hia? Denga kal masa bang tukum sung pasal nei ding. Bang hun ciang nei ding hi ta e. October kha ciang nei ding, lawm ngaih nei nai lo. Tuni tak pan men na kipat lo phamawh ta hi ve. Tu pen a lo thei lo hi ta e. Bang ci mawk ding. Tua khong gen leng tha kingah pah ngai ve, ei, bangah lawm ngaih khong a nei lote man tha ngah zala lo tua te pa. Lawm ngaih neite bang bi khinkhian in a maw, a nei lote bang tha ngah zala. Ei, ka ya hi, ka ya ding hi hi. Jesu min tawh ka la hi bel ci sam kei vo maw. Ina. Bang hun ciang kipan ding na gelh ta uh hia? Na kipat sawm uh hia tua na gelh dan un ah? Ok. Ok. Hih pen dotna lianpi khat hi. Tua na nasep lui bangin semsuk leteh, tu zawh kum nga bang ciang na tung ding hiam? Na lung a kim takpi ding hiam? Tua na laih dingte hi nai lo maw? Tua tuni nong gelhte lo. Tuma a, zani, tuni donga na sep dan a, na lo khawh dan, na hun zat dan, na phone et dan, na zatka et dan a kipan na PUBG mekna ahi zongin ah, na hun zat dan limlim in ah, na nasep dan lim, lo khawh dan, na lo khawh dan a kipan tuni ciang nong nasep dan in paisuak lecin tu zawh kum nga ciang na lung a kim ding hiam? En kik lecin tuma kum nga lai, 2020 lai a, 2020 le 2025 lai pen, tun 26 ci leng, tun kum guk sung ahi ve. Bangteng kilamdang, khangto na kisa hia? Na deihzah khangto na kisak kei leh na lampi na laih kul ta hia? Na lung a kim nap leh tua na gelhgelh teng uh sem nawn lo ding. Na lung a kim nap kei leh tun pen a thak a pai ding na hih ciang tua na gelh teng uh na sem to ding. Bang hiam cih leh tu zawh kum nga ciang na lungkim ding dan pen tun na gel kul ta hia? A lem diam? Tua na nasep lui bangin semsuk lecin, a lui bangin semsuk lecin, tu zawh kum nga ciang na lung a kim ding hiam? A lui banga semsuk leh na lung a kim ngap kei leh pen, tun tua denga na gelh teng, na behlap teng, na sep thak ding teng, na nusiat ding teng, tua teng nusia ding, na behlap teng behlap to ding, kalsuan ding. Tua hi leh pen, tua na lungkim takpi ding cih pen nang tung kiang a ding ahi ve. Maw, ina, tua khat hong phi suksak vo maw. Ka lungkim takpi kenteh, tua ahih manin ah tua ka gelh, a tunga ka gelh teng pen sem takpi ning cin na gelh lek le cin. Ka nasep lui bang sem suak leng ka lungkim ngap lo ahih ciangin ah, tua a tung hih laigualte tunga nusiat dingte nusia ning, sep dingte sem ning, behlap dingte behlap to ning cin a gelh le cin maw. Ka behlap to ding hi, ahih kei leh ka sem takpi ding hi. Kuamah tawh kisai lo mah hih pen, mi in hong silh lo ding, kuamah in hong silh lo ding. Ahi hang ka tintan kah lai uh a thupi ka sak mahmah pen maw, mi nih ta phone number hong kipiasak e, Facebook hong kipiasak e na maw. Ni 10 khit ciang na dong o ci e. Tua sem ning na cih pen na sem ta hia ci na kidong un ci e. Tua bel lem ahi ve. Tua dan bel maw. Amau le amau bang a le kidongsak maw. Gentehna na ia, sanggamnu bang i leh, tua laibu sim ding na cih pen na man ta hia, na sim ta hia ci ding e, ni 10 khit ciangah ken. Man sim ding ci e cia maw a lai sungah. Na sim ta hia ci ciang kha khat khit ciangah, tua sem ding na cih pen na sem takpi mah hia ci dong zel ding. Tua pen tavuan hong piak e. Tua dan bel om sam lo ding ei ciangah no thu. Na khantoh nop takpi le nang zui ding. Zani gen dan e, na gil kei le nang an ne ding e. Na vengnu an nek pen na gil vah lo ding ei ciangah. Kuamah tawh kisai lo. Vengte zong en lo ding. Nang na gil a vah ding nak le, nang na gil a kei le na gil vah ding an ne ding. Kuamah tawh kisai lo. Khe lem dia. Tua leh, na muhna a kician ta hia? Tua teng, tua kong, na gelh teng uh a kician sinsen ta hia, na muhna uh a kician ta hia? Sep ding le sep loh ding bel thei keng in kician sa peuhmah ta hi ngei na ci le no thu maw. Na muhna uh kician ta hia? Na dau mah kician le, ka muhna kician ta mah ei, ci le. Cian pek mai ke, na ci le, ci mah. A lem ta hia? Na muhna uh kician ta hia? A gen nuam khawng na om hia? Na mah a gen nuam khawng na om hia? Om lo maw? Nang na gen nuam na. Na gen nuam na, na gelh teng. Gen nuam lo. Nang na gen nuam na, na gelh teng. Gen nuam lo, a bang ci. Lau maw no? Khuapite lau maw? Nang e leh, na gen nuam hia? Gen nuam lo, thusim nei siu cia no. No thusim vive tawh om maw leh. Na ngei a te khawng uh, lungsim khawng uh tawh, a tawng tawng kin khawng nei na mel lo maw. Kuan gen nuam? Gen nuam i om kha hia? Hih pen maizum ding hi lo ve. Kei bang ka vision te khawng gen lele bang phamawh. Ka sep kei long bang phamawh a tua, amau tawh kisai lopi. Mi nong cih leh zong bang phamawh. Amau kisai lo e, kisai peuhmah lo. Hua pan a gen dan a sem lopi, phamawh lopi, ka sem zong amau phattuam nading zong om lo e. Ka sem kei amau supna om maw leh. Nak maizum uh hi ven ta pen. I uh leh i gen kei, i sem kei zong bang phamawh. Hi lo maw leh. Mi nong cih peuh tung na kingak pen e ve na supna lianpi. Mi in na melsia tak ei ciang na melsiatna, na melhoihna a bei tuan lopi e. Mi in na hoihna pen hoih la siam kei tak ciang na hoihna hoih taktak peuh le a bei tuan lopi e. Mi tung bang kinga ding. Kingakna hang om lo e, mi tung kinga lo di e. Mi tawh kiteh lo ding na ia, mi bek etteh bel nei ding bek ahi ve. Eng Zomite pen bang hiam cih leh mi etteh nei khol lo in mi tawh kiteh thapai ciang a bangmah sem zo lo e, lehbulh i ciang a. I hih zawh ding pen mi etteh ding in a, a yang a mi tawh kiteh lo ding. Kibang thei lo ding ve uh cin. Na mel uh kibang maw leh. Tun zong na tutdan uh kibang lopi en ve uh a. Kibang thei lo e. Numeite uh na sam uh hoih pen a na bawl uh e ve leh kibang lopi e. Puan zong no ia, no a tek hong silh na e kibang lopi. Tunna zong ia sanggamnu bang hih teng a tu lian ding cih om lopi e. I deih dan kibang lo e. Pawlkhatte in a san deih, kei bang a san deih lo. Kei bang siangtho lo lai inah tua pen a kang bek deih hi lai. Ka sanggamte bang heh lo e nang. Tun bang Pasian thupha tawh zi khawng ka neih ciangah ka zi inah ka puan khawng hong sawp, ka lawngpen khawng hong sawpsak in, tua hi kei leh kham mah bang ka om ciang mah ka lo ka khawh ciangah ka lawngpen bang pen kha nih nih e. Ka lo kuannate maw, ka lo kuanna hi maw, kha nih nih koih e. Silh den ken pen phamawhsa vet lo e, nuamsa lel e. Ka pa neu hi maw, ka pate unau pa a neu pen a zi in bang, ka nu neu in bang ci hiam cih leh, kei Kawl ka paisuk ciangah, khaikam a bang inah, ciangah ka khamtung puan teng nusia inah, aman hong sawpsak e, ka puanlum teng hong sawpsak inah, nai 3 sung sawp i ngei ci e, aman puanlum bek e, nai 3 bang sawp, siang thei mahmah lo ci, tai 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 na ciangah diah zel ciangah tai zel diah zel ci e, hi thei mahmah lo. Ka cihnopna ah maw, ei ut dan hi lel e leitung pen. Ei ut dan ahi ve leh. A kua tung kinga ding? Mi etteh ding, ai mi tawh kiteh lo ding e, mi tawh na kiteh teh leh kibang thei lo e, kibang thei lo. Pawlkhatte leuleu pen tawmcik khat a nin a bang zong pen om thei nawn lo e. Kei tawh bel kibang vet lo maw. Ai nga kei la siangtho zo lo, nua siangthote eng nen kei ding na. Tua dan nan kitehteh leng pen kei mi lakah pai ngam nawn lo ding kai ve leh. Mi puan hoih neih teng nang eng tawntung lecin nang nei lo lecin na neih loh pen hi thei lo e. A om lo pen hi thei lo. Zi khawng pai inah sum om lo pi a van i dawpdawp pen hi thei lo e. Van khawng dekdek inah heuzia ci na dek zang pe lei zong na lei nading om lo lecin lemsam lo e ve. Kilau mahmah ve sum nei lo a van dek pen maw. I neih loh pen i neih loh e. Ahi hangah i neih loh khawng pen ei ua a neite tawh kitehteh cia bangmah kisem zo lo ahi ve. Tua hi ciangah tu laitak bang pen gamdang a omte khawng tawh na kitehteh a, Kawlzang khawng om, zang khawng omte na kitehteh na lungnuam ngei lo ding, bangmah sem zo lo ding e. Na uansua singno khat zong suan zo lo ding na hi ve. Na ankam zong lim zo lo ding e. Tua ci kei bang mi tawh kiteh lo. Laibung a om, a om bangbang huan sungah, ya, anpiteh khawng om le lo inah tua khawng meh bawl mami khawng huan inah, ei mi tawh kiteh lo lim e, i lungnuam limlim e. I sa khawng dim le kithau le lai ve. I lungnuam e ci, i ankam lim e. Antang hai khat khawng i huan pen bei ziau le le. Mi ua khawngah mi meh lim a tui, lim a tui bawl inah, hanga kuang khat zong ngai zo lo pi e. Hei lungnuam ah i ciah lungnuam. Mi tawh kiteh lo e. Mi tawh kitehteh leng bang lungnop nading om ding? Tua hi ciangah i ngimna khawng zong pen na ut le gen thei, na ut kei le gen lo thei, na ut le sem e, na ut le sem lo thei. Nang tung, nang ngai le lai ve. Bang maizum ding om? Kei bang gengen le le, gengen le. Min tua sem kei te ci, sem lo, kei ut lo, kei ci sem nawn lo ziau ci lel ding e, bang phamawh. Amau tawh kisai lopi. Hi lo maw le? A hiang mi tung i kingak lo khat om ahi ve. Zomite pen maw, a laklawh mahmah pen maw, mi tung kinga napi inah i kingak lohna mun om zel e, i kingak lohna mun pen bang hiam cih leh maw, gentehna inah lawm kingaite bang e, kideihsak lo ahi ve. Gengen a lawmte zong tua pa bel hoih lo, tua nu bel hoih lo ci, a nu le pa zong deihsak lo. A hiang aman tuate kinga vet lo inah ngai cip e, tua kitaipih hi liang ahi ve. Kingak lohna mun mah kinei e. I awlmawh lote awlmawh kei lel ve ang aw. I awlmawh dingte gawh i awlmawh loh man hi inah a lem lo pen maw. Tua ciang kuan gen nuam, ken tua thei nuam kai ciangah maizum huai lo e, a gen nuam i om khai. Hu. Khat bek hong ding. Nih phal lo. Kuan gen nuam limlim nai vua. Ok. Ya. Sanggam inah. I muhna kician ta hiam? Tua gen ding maw? Dena mi khon i phi dan teng gen ding maw? A vek a bel gen ngai lo ding. A lem teng gen ding maw? 2025 hun kum na lung a kim hiam mate? Lungkimna le lungkim lohna. Ken bel nam thum tuak bek koih phot ing in maw, tampi tak bel om e, i lungkimna zong om, i kisikna zong tampi tak om. Nambat khat hi leh ken bel 2025 kum sunga bang hih kei hiam cih leh Lai Siangtho ko ken ka tate CCA kahsak ka hih cianga, King James Version pen kisam e maw, tampi man ahi ve. Teng khat, tua a bu hoihte bang le teng khat le lang khawng man e. Ei ang ken tua bel it sit se lo in tua lei giap ziau. A nau zaw pa hi le pen kum 3 le lang i pan sim thei nai lo, ei ang ama ding zong lei khol. Tua bel kisik vet lo maw. Tua khit cianga, 2025 September kha pana kipan gym pai kei maw, gym pai ina workout bawl e maw. Tua zong kisik vet lo. Tua khit cianga, a i thei zahzah nitak, zingsang bel lem lo, i tho hun kibang lo, a i ciang nitak lup hun kibang a i cianga, naupangte tawh ka innkuan vua thu ngen khawm, lungdam ko khawm. Khatvei ciang bel a hih theih loh kia hun khat om thei, a hiang a tat nai sunga hanciam. Naupangte zong ngen thei khol lo. A hianga, ka nu le ka pa i zong, ka pi i zong thu ngen khawm ei cih theisak nuam ka hih cianga thu ngen maw. Tua teng maw, tua teng bel kisik vet lo, lungkim ngiat. Tua khit ciang ka kisikna pen nam thum a ngom ina, numei a tampi tak zong kisik in teh. Bang hiam cih leh, ken pen puan pen tampi nei lo, a hianga a tam man a nuam deih kai ve. Ai cianga puan tampipi man lei. Tua bel kisik pian e, bang hiam cih leh kisam sa khol lo e, ka lei khit ciang maw. Tua khit cianga bang hiam cih leh, tun kum 30 kival tai cianga duh bangbang nek pen hoih sa lo. A hiang kidek zo lo maw, khatvei ciang kine thei, tua zong kisik maw, lungkim lo. Bang hiam cih leh ei cian ma ya dinga zong hoih lo, tua i duh bangbang i nek maw. Tua bel lemsa lo, tua cianga khatvei ka time management dan hi le bel, quiet time bel nisima la ding ka ci hianga, nisima hi la zo lo. A taktak a bel a kisam maw, tua bel kisam, mi khempeuh a dia kisam, kei zong hih, nisia la hih zo lo, ci ni maw, tua. Tua cianga bang teng nusia ding mate. Tua ka kisik teng mai pah lo dia ka nusiat ding maw. Naman khat hi leh sum a kisap lohna mun a sum tampi i zat khak mate, dena bai le puan silh nek ten mate. Tampi deih kul lo e. Siangtho sak ding, a kisapna mun a a hoih a zang thei ding. A kikek niam nop khong tawh buakin pai cih bel kilawm lo maw. A hiang a siangtho dina hi siset peuh le hoih lo ta kei le phamawh lo e Pasian in. Tua puan hoih bel tawh nong pai kei le biakpiakna hong kipia thei lo, cian a num tuan lo, i cian mate i neih kei le zong phamawh lo e, tuate pawl bang nusiat ding maw. Kei maw, no ahi lo, kei ka cina. Tua cianga, ei pumpi a dinga a hoih lo nek le dawnnate kidop ding mate. Ei, numeite bang i le kum 30, numeite zong i tuan kei, mihing khempeuh maw kum 30 i phak sit cianga, i nek i dawn pen kidop huai e. Tu laitak bang, tu lam ciang bang hi le en India sathau zang ci ne a tamzaw, tua a taktak a hoih lo ahi ve. Tua cianga tuate pawl bang hi le sathau zat pen a tawm pen en i huana om ante te kine thei cia tua dan khong hi le i sathau zatna khong khiam ding ci dan maw, kei ngaihsutna dan bang hi le i nekte kidawm ding. I pumpi a ding a hoih lonate kidawm ding, tua ciang, tampi pauluatna zong hoih sa lo e. Kei bang, siapa cih dana, kei bang, mi mai-ah thu ka gen theih khol kei a nga dan kitukhawm dingin thu kikup nuam sa e maw, a hiang tua pen tampi pau le tam kikhial e. Mi dot lohpi zong tampi gen lualua, tua bel kisik e maw, tua hoih sa lo ka cia, tua bel nusiat sawm. Tua cianga bangteng behlap ding mate, bangteng behlap ding, kei bel ka uk bang hiam cih leh laisim ken uk maw. Kei bel cim ngei lo, kei guak gam zong ken phamawh sa se lo, bang hiam cih leh ken laisim nuam sa ka hih cianga. Tun bel ta khong i neih cianga lai kisim man lo, tua bel, bangteng behlap ding hiam cih leh laibu bel lei limlim ding, lei limlim leng pa mai kisai cia, kisim mai cia laibu lei bel behlap sawm maw. Tua cianga dena ka gen dana kei ka ngimna lian bel hi, ngimna lian bel hi kei e, hoih ka sak leh kisam, i khua dia kisam ka sak thu bang hiam cih leh pilna kisam, pilna, siamna, sinna kisam sa ka hih cianga tua lamah bel, ka hih theih za bel pang nuam ka hih cia bangbang hi leh kei professional ahi kei zonga sangsia mate a theite tawh communication la nuam maw. Tua khit cianga dena siapa cih dana tate tawh hun lak ding maw. Dena siapa cih bang kisuang peuhmah ngei, bang hiam cih leh ka tate bang hi leh amau tun siakhawm kianga kai cianga amau mi khon hau lua e. Mi khon hau cih taka hau in tuate khon dong le i manlah laitak khong le nusia ziau. Na khawl pak uh ci khong e, tua cianga nu hi ka hoih, ka bawl i ven a hoihna ci en lopi a hoih mai khong ci suk ziau e. Tuate pawl maw, i naupangte tawh hun lak ding maw, tuate pawl bel ka behlap nop maw, tuate bang zom suak ding ci la tun bel Tedim ah i ki-om theih loh zong tua exercise khong bel kibawl thei a, inn zong bel kibawl thei lel a, tua bel zopsuak sawm maw. Tua khit ciang prayer, family prayer time maw, tua zong zopsuak sawm. Tua khit cianga dena sia ban bel ihmut hun, ihmut suak cianga ihmu ziau cih bel zong hoih mah e maw. A hiang ei gam bel i ut dana kiom thei sap lel ahih cianga mi khat a dinga ihmut hun nai 7 bel ken bel ka ihmut hun bel nai 7 ciamteh limlim e zan. Khatveite bel phone khong ki en en in nai ken loin 12 khong na sa thei maw, tua bel zong hoih lo ahih cianga a nauca song pen nai 11 ihmut hun. Tua pen hi. Tua bel kong hopsakna khat bang hiam cih leh, mipilte muhna maw, zan hun a khuamial sunga ihmut pen suna ihmut sanga hoih zaw. Ahih cianga a hih theih leh nai 10 le zingsang nai 3 kikal bel ihmut sawm limlim ding. Ci dan, tua dan hi lo maw, mi kin hanciam zo leng tua hoih sa ing. Tua khit ciang bang tawh kipan ding, bang tawh kipan ding cih bel zingsang i thawh limlim pa kipan maw, bang tawh kipan hiam cih thadah lohna tawh kipan photphot ding a. Ken tua hoih sa. Zingsang maw, tho ding i thadah i ca tua thadahna tawh kigal photphot ding maw, tua thadahna tawh kigal ding. Tua khit ciang na khat popo i sep leh a tawp dong sem ding, gentehna sem nuam ngeingai in a veka sem ngeingai in a veka zo lo cih bel hoih sa lo e, ken bang maw. Tua ciang khat sem ding, khat zo ding, work done maw, sep zawh sawm tua. Tua hi teh bang hun ciang kipan ding, bang hun ciang kipan ding, tu zonga kipan thei maw, na khat i sep peuhpeuh a hun sot sawm lo e, sawm i sep nop khat peuhmah maw, a hih theih zah tu lian a sep sawm pah ding, tua kisem theite maw. Cih dan. Tua teng hi lo dia, tua khit ciang dena a nunung pen mate, tua dana paipai leng tu zawh kum 5 ciang i lung a kim takpi diam, ahih kei leh bangtan tung ding cih mate. Kei bang hi lang kigen mai leng ken bel zato ah, zato pi a ken datkhuai a sem e maw. Datkhuai a sem in, zato ah kihon theih theih lo bel ken bel sep sawk sawm lel e. Sawm leng, ka lawmte khong le amau CDM khong lut in NGO khong a sem, ahih kei zong a Ok. Zang no masa dia. No ai le na gen ngam uh dia. Ok, nak piak thupi ya, sanggamnu siamahnu tungah lungdam mahmah maw. Bang hiam cih leh, hih pen khatvei cianga maw, pawlkhat leuleu in ah ngimna khawng zong gen lo ding a ci zong om e. A hang leitungah pen mihing hi, mipilte gen zong a veka kibang lo e. Amau manphatna tekah amau nuntakna pana a gen hi in ah. Pawlkhatte in ah i ngimna pen maw, i ngimna pen, i genkhiatna pen maw, ei mahmah hong tasawnna khat ahih cianga, min za khin ahih cianga sem kei leng cih tawh, tua in ah hong sawn in ah kisem hamtang zaw hi ci e. Tua ahih cianga ngimna zong gen ding hoih ci. Pawlkhat leuleu pen a lau baih, mi tungah kingak lote pen ngimna gen lo ding. Mi tung na kingak le pen gen lo ding. Bang hiam cih leh, mi tung kingak lua na hih ciang mi, na gen khat pen sem kei kei a ci hong ci le pen nang puk paih ding na hih ciang gen lo zaw ding tuate in ah. Ahi hanga pawlkhat leuleu pen a ngimna pen gen le pen, a tupnate gen le pen, tua in tasawn ahih cianga tua pen lawhcing zaw thamtham hi ci maw. Tua ahih cianga khatvei cianga nang bek in na puak zong a lem lote bang na lawmte kiang, hih tengah nong gen kei zongin e, na lawmte kiang, ya na kithuahpih mahmah na lawmte kiang khawngah gen lecin zong tampi tak manpha ding. Pasalte diak ding in ah, pasalte le numeite kibat lo khat om ahi ve. Pasalte i a lamdan mahmahna khat pen maw, leitungah a nu le pa in zong a theihpih loh, a tate in zong a theihpih loh, a zi in zong a theihpih loh khat pen a lawmte khat in thei hi ci. Pasalte i lamdanna maw, a innkuanpih zong hi lo, a nu le pa in zong theihpih lo, tua a thusim khat pen a tate in zong theihpih lo, a zi mahmah in zong thei lo ci. Tua pen a lawm it mahmah, a best friend in ah thei hi ci ahi ve tua pen. Tua ciang nang tua tungah zong na ngimna zong na gen nop le gen thei, na muan mahmah om leh gen lel ding, nang bek in pua lo ding, a gen ding, gen limlim lecin tua na sem ta hi na lawmpa in hong remind le pen na mangngilh laitak zong khatvei ciangah i ngimna khawng pen, bang a leh, khatvei ciang mit zel thei e, dai zel thei. Tua ciang sosak kik zel kul, tua hong sosak zel ding pen nang la na hih zawh kei na lawmte khatpeuh in hong remind thei e. Tua na sem ta hi a, nang tun August khai lo hi a tua sem ding na cih pen khawng remind thei e. Ei hi mai ci, en pen a sem nuam lo lo kimangngilh vat thei ei zong mihing i cianga. Tua cianga i gen zong thupi mahmah maw. Ena ia, sanggam nuntung lungdam mahmah le. Ei lamah a gen nuam i om lai dia. Ci, ci ba se a lu koi ngai ngai ci. Tuate, mihing pen kipasalsak ding, kinumeisak ding. Bang hiam cileh, hoih na sak loh khat pen, mi muhna pana kikhelna pen maizum hi, gentehna zugawl khat pen, a lawmte mai-ah a zudawn lo khawng om pen a maizum e. A zugawl ta e, a man. Ai-ah, a lawmte zudawnte mai khawng pai ciangah, a lawmte cih ding, tua dana ngaihsun inah a maizum ci khawng e. Hi lo ding, hoih na sak lote pen min bangbang un ci zongah, hong ciamnuih zongah, ma pan dawn kik lente a ci khawng phamawh lo. Khentat ding, kipasalsak ding e tua munte ah. Tua ding a nusia ding i cihte, nusia ding na cih, nusia ziau ding phamawh lo. Innkuanpihten nang lamdang si cia hong ci zong maizum a ngaihsun lo. Hi mai ken tua ngaihsun inah khel huai sa ka ci khel ing e, ci ziau ding e. Ei tua na leng zong i maizum ahi ve, ei innkuan sungah maw a lamdang mahmah, i lawmte sung khawng zong i maizum pen tua khawng ahi ve. I lawmte in i kikhel khawng theih cianga, i maizum dingah kingaihsun inah bangmah kikhel ngam lo kik ci khawng om ahi ve. Hoih na sak lote pen khel lel ding e. Inah, a lem dia tua ciang. Hih khantohna tawh kisai a lem dia. Lemtong na sa uh hia? Zui zo leng lemtong na sa uh hia? Zui zo leng lemtong na sa uh hia? Ok, zui zo cih pen bang tung kinga ding a leh? Ei tung kinga ding, ei tung kinga bek hi lo maw, zui zo cih pen maw ut taktak na tung kinga ahi ve. Na gil a kial taktak le bek an ne ding e, an om bangbang ne ding na hi ve, a kial taktak le bek maw. Haksatna thuak taktak lecin hi thei nawn lo ahi ve. Khatvei cianga ding hi a, sanggam nu hong gen pen ka thangah mahmah pen puan khawng zong pen ngaihsun leng. I neih ciangah i lei pen ahi ding mah tawh kingaihsun e. Ai-a haksatna taktak a tuak dingin sumnal nei na hi ve, ai-a haksatna taktak a tuak dingin kingaihsun lecin tua puan pen lei masa lo ding na hi ve leh. Tua sa a kisam zaw bang cih pen a lo thei lote kan masa lai ding na hi ve. Nasep ding tampi tak om e. Gentehna inah kei bang graduation khen khat bek ahi ve, graduation pen khat bek e. Hiah, Sia Bia zong hiah, Lawm Khai zong hiah, Ngin ahi zong, amau teng thum in kei pen, zing ciang inah, zingsang nai, hi lo, zing ciang inah sun nai 1 a, zingsang nai 1 bel ci kei ni. Sun nai 1 a, amau teng inah kei mu khawm nuam ding e. Aman zong a tuam a kei mu nuam ding, aman zong mu nuam ding, aman zong mu, ai-ah, a hun pen nai 1 a, nitak lam nai 1 a. Kei mi thum pha thei lo, koi teng a pai ding. Sia Thawn cih dan a, khat pen inah an teh dan a om bangbang ne ni ci. Ding ciang khat hong pai leuleu inah, zing ciang ko kiangah an hong ne ve, aksa ci ciangah, bang a leh, tha kingah zaw deuh a ci dan a, hong luai zaw deuh a ci dan. Tua dan hi sam lo e. Ka gen lo bah. A hun kibang e, a hun kibang. Zing ciang nitak lam nai 1 a, amau teng tawh kei ka kimuh kul. A yang a mun khat bek a pai thei ding, koi a pai nong um uh. Thupi ka sak penpen a pai ding kai ve. Nang zong deng a ci dan e, hiah, sanggam nu a cih pen, kei mang tha ka ngah pen. Kibuai mah e. Leitung pen buaina ngam ahi ve. Man hi diatna ngam hi lo e, na na sep nopnak le buaina vive. Sep ding bekbek om e, sep ding. A lian a neu sep ding bekbek om e. Inn na ngak zong na sep ding om e, lo na kuan zong na sep ding om e, na sem na kuan na sep ding om e. Sep na ding vive hi na, tua teng lakah pen teel ding vive om ahi ve. Hih tengah pai zaw ding maw, hih tengah pai zaw ding. Sun tawlngak sunga tawlnga hi diat ding maw, tua sem zaw ding. Cia kipan e, sep ding vive om hi na, nang koi thupi sa pen. Tua kisem ahi ve. Gentehna laitui ah inn thungen a la zing ciang mi thum bang pha leh, a vek a na kinaipih. A yang a tua na kinaipih veve sung nang tungah, nang amau, na lungkim mahmah innkuante kiang pai zaw hamtang ding na hi ve. I teelna hi ve leh. Tua ciang khantohna zong pen dingah, i zui zo leng hoih mah tawh ci. Zui zo leng hoih ahi ve. Kua teng zui ding hiam cih leh, tua pen thupi a sa taktak teng bekin zui ding ahi ve. Tua ciang leitungah a lamdang mahmah pen, nungzui le makai koi tamzaw leh? Nungzui le makai koi tamzaw? Nungzui tamzaw maw? A hau le a lawhcing le a lawhsam ci ni, a hau le a zawng koi tamzaw leh? Tua ciangah dengah i genna bangah nungzui le makai bang gen leng, nungzui le makai bangah pen nungzui pen tamzaw ahi ve. Tua le a lawhcing le a lawhsam pen, a lawhsam pen tamzaw tawntung e. Tua le nang koi ut zaw? A tamzaw ut zaw maw, a tawmzaw ut zaw? Ahi ve. A tawmzaw ut maw, a tamzaw ut, tua ahi ve. Tua leh a tawmzaw ut a makai ut, ahih kei leh nasepna khat a lungnuam na ut leh pen bang bai zong a, Paul in bang na ci hiam cih leh Lai Siangtho sungah, vantunga ka ngah ding hamphatnate ka ngaihsut ciangin ah leitunga ka thuak gimnate gentham ka sa kei ci hi ve man. Bang hang, ama masuan le ama tup pen vantung nopna ahih ciangin leitunga haksatna tawm ve a thuak pen aman haksa sa lo e. Tua leh nang zong na ngimna a tun, na tupna a tun nading ahi tengah tawm ve haksatna na thuak pen, na thuak zawhna pen koi tung kinga ding hiam cih leh, hih nopna na ngaihsut sim, na tun ding, na tung hamtang ding cih lungsim in ah hih haksatna teng thuak zo sak bek ding e. Hih haksatna teng a thuak zo lote pen bang hiam cih leh, hih teng a tun nading zong pen a ut taktak lote ahi ve. Kei bang Mali bang gentehna lem mahmah e. Mali ut taktakte khe tawh pai na hi ve vua ci kai ve. Gamdang hi ve. Zangkung pana Kawtong a pai, Kawtong pana Thai a lut maw, Thai pana Mali pai hi ven, gam nih ahi ve a kan uh. Ut taktak hi man ahi ve, mi vanleng tawh pai na hi ven, ei khe tawh a paite hi veng. Ut taktak ahi tua pen. Tua ut bek hi lo, luangkham ahi ve leh, nunga bang i sanggam tui vialte khat nusia ve leh. Luangkham e, luangkham liang a kipai, ut taktak cihna e tua pen. Na ci uh hia? Ut taktak. Ahi lam khat pana ut man hi lo, nuntak haksat man ci ding e ve. Tua leh dawng leuleu ding. Nuntak haksa na sak taktak man a pai zo na hi ve leh. Hi lo hia? Tua leh nang zong tua na dinmun pen haksa sa mahmah in ah, hih ciang tung nuam taktak na hi leh, hih tengah haksatna ding pen, haksa phial zongah pen phur zo taktak ding na hi ve. A yang tua ding pen a lamdang mahmah, leitungah mi za lak khat pen kizo lo hi ci ahi ve. Tua ciang hih tengah hong pai teng zong na ngimna hoih mahmah ding e. Tua teng a kizo mahmah a sem takpi pen khat le nih i om leh pen a hoih mahmah hi ta hi ve. Tua leh nang khat le nih sungah na kihel nuam hiam, hi ziau ahi ve. Nang hih teng sungah na ngimna taktak banga, na tupna taktak a tangtungna, na ngimna mun a tung nuam taktak mi na hih leh pen nang kuamah tung kinga lo ding, na ngei na pa maten a sep ngei teng sem ding, nang tawh kisai nawn lo hi tuate, nang nang a ding bek ngaihsun ding. Tua ciangah ka laisimna khat sung bang ci leuleu hiam cih leh, leitungah a thupi penpen maw, na vengte hi lo, nang hi teh ci ahi ve. Na zi zong hi lo, na pasal zong hi lo, na ta zong hi lo ci. A thupi penpen in nang hi ci. Ahi a Zomite pen, kei bang ka tentan pekna dong leng bang ci hiam cih leh, nang hau le cin bang hih ding ci, mi huh ding ci. Hai, tua dan, tua dan, tua dan ci gen e. Tua pen hoih mahmah e. Ahi hang, ka hauh ciang mi huh ding cih pen maw, ken a hauh ciang mi huh a um lo kai ve. Bang hang, huhna cih pen sum le pai bek hi lo pi. Hih tengah thu thei lo khat zong nang i theih khat, aman theih loh man a khial den kei leh na gen pen na huhna hi ve leh. Hih tengah naupang khat a gamtatna mal lo khat pen deihsakna tawh na hilhna zong huhna hi ve leh. Hih tengah pite khat lam kan zo lo khat a liang pana lena na kanna, na kanpihna zong huhna hi ve leh. Huh nuam leng mah huh theih nading tampi tak om e, sum le pai bek tawh huhna hi lo pi e. Ahi hang a sum le pai ka neih ciang mi huh ning a citen bel cik mah on a mi huh lo ding ahi ve leh. Lamka la suang a tum khat a kia pen nang zong awn na hi ve. Lakhia ziau lecin nungah paite huh na hi ve leh. He nang awn tawntung, kileh tawntung, li vei nga vei awn, awn den thapai. Kuaman pai tuan lo, khamtung mah om mahmah ahi ve, i lampite om den thapai. Kuaman hong muh lo hang tuan na hi zong pen na nungate nang a huh na hi ve leh, huhna cih pen. Tua ciangah dengah ka gen pen gen kik le, leitungah kua thupi penpen hiam, khantoh nading ahi zong, bangbang ahi zong inah, en pen, ka nu le ka pa vak nuam ka hih ciangah, ka tate mi thupi suaksak nuam ka hih ciangah, ka zi pen, tua dan tua dan ka pasal pen, tua dan tua dan ci mi tungah kingai inah, tua tungah a hanciam kisam. Ahi hangah a lamdang mahmah pen leitungah na veng na pam, na u na naute, na zi na pasalte, na tate thupi masa lo hi ci. Nang thupi penpen, bang hang hiam cih leh, nang ding kei lecin na ngei-a a tukte phong zo lo ding ve cin. Nang na ngei-ate hehpihhuai sa mahmah, hehpihhuai sa mahmah napi cinah, na huh nading themkhat zong om kei leh bang ahi a phattuamna om? A huh nuam mawkmawk na hi ve leh. Tua ciang nang thupi penpen, tua ciang nang le nang ding photphot ding a ci ahi ve. Tua ciang kei bang khangnote tha kong piak nop khat ah, tu laitakin ah na nu le na pa hau mah inteh. Maw, sum nei ding e, amau zonsa nei ding e. Bill Gates ahi ve tua, tadinsa khat suaksuak pen, Bill Gates pen ansai khat a pai inah. A pai ciangah ansaite lawp lua. Waiter-te maw, i an nasemte lawp lua inah. Ka laisai, Leitunga mihau penpen amah kum 10 bang sia teh a ngah ahih cianga mihau pen pang pai ciang ci lawp kei na. Bangzah thip hong pia tam aw, bangzah sum hong nusia tam aw ci amau lawp lua. Mohphu maw hong pia tam. Ngamdang khawng pen amau, gentehna in ah dollar 150 bang hi leh amau 200 pia in ah 50 pen kem vo ci amau pia ziauziau ahi ve mohphu a nasemte. Amau zong leitung a mihau penpen bah sai a tua i ca lawp lua. Tua le Bill Gates in a man khit cianga sum sian in a pek khat zong pia lo ci ahi ve. Pusuak ziau ci. Tua le nasemte na lamdang sa lo in ah, bang hang, nang leitung a mihau penpen ko hizah taka haksa nasemte pen bang hang in ah, bang a le, mohphu maw, pek khat pek nih nusia lo na hiam a ci leh. Nusia lo na hiam, na tanu maw, na tanu hi sai ang tut ciangin ah, a tawm pen US dollar 50 bang nusia zel hi ci. Ciang Bill Gates bang ci dan. Ka tanu pen maw, a pa neihsa a zek hi na. Ken maw, kei zonsa a zek kai cianga. Aman pen aman a haksatna thei lo maw. Sum i manphatna thei lo, ei ciang aman hong pia ziau thei mah ding, amah zong khial lo. Ai ken pen, kei zonsa, ka khua-ul tawh ka zonsa ei ciang ken pen, a mawkna pia lo. No zong hi tengah a mawkna a sem hi lo. Ka sum mah a sang na ei ciang ken hong pia zo lo ding. Tua pen kei cil man zong hi lo. Ci ve. Kei pen bem pana kipan kai ciang ken ka sum it hi ing ci. Tuni tengah khangnote bang kei bang. Khangnote bang tha kong piak nop maw. Na nu le na pa zong hau kha ding e. Sum zong nei kha ding e. Na duh na deih zong leisak zo ding e. Tua pen koih phot o, lungdam huai mah koih phot ding. Lungdam huai lua. Ahi zongin ah nang le nang a dingtang na kisap ciang, kum 20 val ta na kisap ciang a lei zo lo na hih leh bel tua pen a khasiat huai penpen ahi ve leh. I maizum ding pen tuate khong hih tuak ahi ve. I maizum taktak ding maw. Midang khat i neihsa i zek pen tua hong pia pen in ah zongzong nawn kei leh ei tuk di veng kuan hong phong nawn ding. Nang le nang din huai ahi ve leh. Tuni tu zingsang a kong gen na ei mite bang tawmcik hau sunsun le pen a tate bangmah semsak ngam lo e. Na zong semsak ngam nawn lo. A duh a deih leisak uh. A pate hong om nawn lo ciang. Tedim khuapi sung en sin uh. A kei Kawlpi sungah ei mite en sin uh. A tu dong, a hauhna pen a tu dongah a khom kuamah om lo ahi ve leh. Tua pen ei tung kingai ve. Sente leuleu pen amau a pusawn dongah a khangkhang ah amau pen a hauhna uh kem zo e. Kawlte bek zong e. Kawlte hong kem zo ahi ve. Amau pen kidom to ngekngek e. Bang hiam cih leh amau mahmah dintang so, a dingtang ding amau kipat ta e. Tua ciangah mi tungah ding khong pen kipak lo ding e. Bang tawh kibang hiam cih leh, a tungah nang van khat om inah na lak nadingah pen mi liangko tungah dingto inah la inah kipak lo ding e. Tua pa a liangkham inah cing tai ziau le nang bang lawh ding. Tua na lak pen na ngah kawma nang kia zong si thei e. Mi tungah kingak tawh kipak lo ding hi ve. Ei khangnote ka cihnopna maw, ei le ei din sawm ding. I puan ding, i van zat ding, i fung zat ding bek e. Ei le ei inah hih zo leng kilawm lo hiam? Tua le pen ei le ei dingtang zo ding hi ve leh. Tua nadingah pen nasep pen maizum ngei lo ding e. Nasep pen cikmah na maizum ngei lo ding, nasep maizum lo ding. I maizum zawk ding ta ciangah khat hong gen lai ning inah, tuni nitak lamah ding inah, Japan te inah, Japan khawng, Singapore te khawng i amau i leitung a ut loh penpen khat ci a genna bang ci hiam cih leh, leitung a mi hehpih huai penpen ah a kingaihsutna uh maw, a ut loh penpen uh, mi hehpih huai penpen hi ning ci a kingaihsutna uh pen bang dinmun hiam cih leh, nambat khat ah mi inah hehpih huai ei, huh huai ei, huh ding hi ei, huh tak ei. Hihte pen hehpih huai ei ci-a huhna mi kiang pana hehpih huai sak mana huhna a ngah khak ding pen lauh penpen ahi ve. Tua ciangah kei bang ka hehpih pen Singapore ka pai lai-a pitekte i bang a vak e, a suitcase uh tawh vak e, dan a vak e. Ken hih dante hehpih huai tak ei maw, tawh a paipih la om lo, a letpih la om lo ci. Lawmte kiang ka cih leh bang ci hiam cih leh, hihte nang hehpih ding inah a van khong va dawn lecin hong bet ek na mel ci ahi ve. Kei le kei ding zo ding, kei le kei vak zo dinga ki-um kai ci a vak khei ing ci ahi ve amau pen. Amau le amau dintang sawm ngiat. Vanleng kun khong a lamdang ka sak mah pite kum 80 te ven waiter sem pen. Ling kingking a waiter pia e, a tangah an khong pia e, hih dan hong pia e, kum 80 e. Mi pen mi huh a nuntak ding uh lau penpen ahi ve leh. Ei pen mi huhna deih lua. Mi huhna tawh nungta leng a ut hi lai e. Mi nong piapia leh a ut e. Amau tua mi huh khak ding pen a lauh penpen uh, min kei pen huh tak hi, huh huai hi ci a hong muh limlim ding pen leitung ka nuntakna kei pen a hehpih huai penpen ing ci kituat ahih ciang amau pen. En leu cin, tadensa sungah zong zani kong gen e, kum 100 val, kum 104 ci a kigelh Japan te pitek khat in cashier sem lai ci e, bang a le kong song sai khat cashier sem lai ci pen. Mi amau le amau dintang sa om ngiat e. Ei pen min huh leh a ki-ut mahmah minam hi ve leh. Tua ciang Lai Kha simna kha sung bang ci lai hiam cih leh, minam khat na suksiat nop leh, minam khat na suksiat nop a amau le amau a dintan loh ding, a dintan zawh nawn loh ding, a tukcip ding na ut leh maw, kum 5 sung huhna pia ding ci. Nasep vet lo a a nungtak theih ding huhna pia ding, sum pia ding, an pia ding maw, tia pia ding. Kum 5 khit ciangin ah pia nawn vet kei lecin hihte in la a ngah mah kisa dingin ah, na zong sem nuam nawn lo dingin ah, tukcip dingin ah, tho zo nawn lo ding hi ci ve. Tua pen Zomite dinmun a ve tu laitak en leu cin. Malia khat pai le inn a te na i sem nawn nawn lo pi. No khua bel a om tam thei lo. Ko khua lam bang, ko khuano lam bang a khat pai le pen a dangte na a sem nawn lo. Lo zong kuan nawn nawn lo, guan a zong meh cing nawn nawn lo. Ngak e. Ngak. Mali pai pa hong ciah. Sem zo tuan lo ciah pai leuleu. Bang cih ding. Kilamdang lo ve. Tun Laitui bang Mali pai inn bangzah pha tam, mi bangzah pha tam Laitui pan. A man tam thei lo kei, 2024 lai a Mali a ka dot pen, khun sia zawh a pai thak pen Laituite pen 1000 val pha ci ciang a. Tua Laituite kiang mah ka dot ahi maw. Ahi bel hi thei ding mah e. Bang hiam cih leh, Valvum khawng bang pen inn 200 pha in ah, a yang Mali pai pen 200 kim mah pha e amau. Ngaihsun leu cin innkuan khat pan a li le nga a pai zong om e, a pai lo om sa mang. Unau nga phate nga zong a pai om thei e, sagih a omte zong sagih a pai om thei e. Innkuan khat in teng khat ta bek hong thak, mi khat in teng khat ta bek hong thak lo, teng 1000 ahi ve, ni khat a, kum khat a, kha khat a Mali pan a Laitui hong lut pen. Teng 10 ta khak le teng 10000 hong lut ding ahi ve leh. Laitui i khangto vavai e leh. Kei 2023 lai a Mali ka tun tung a research ka bawl khat pen bang hiam cih leh, sumkhak nasem, a sem teng kiang a dong e. Kha khat in no kiang pan sum bangzah kikhak hiam cih leh, ei mi sumkhak nasep a sem ngiat mi 10, a gol mi 10 kiang ka dot pen, kha khat in a ko kiang pan teng 20000 kim kikhak hi ci e. Khat kiang bek pan maw, poisa sumkhak nasep a sem khat kiang bek pan teng 20000 kim. Tua ciang ka tuat ciang a kha khat a pen tua teng 20000 ci kei, teng 1000 a khak nengneng zong e, poisa nengneng teng 500, teng 1000, teng 2000, teng 3000 a khak tampi om. Ka tuat ciang a maw, kha khat a pen Kawlpi saksia Malaysia bek pan a sum kikhak pen maw, teng 2000 val a ve tua hun a. Heng Zogam pen khangto vet lo e. Bang hiam cih leh, a sunga omte na bangmah sem lo, ngak i ciang a hong tun ma bei den e. Kua teng hau hiam cih leh Kawlpi sunga mihau teng hau ahi ve. Overseas fungsaite bang ko kithei kai ciang ua, a tanu tawh kithei kai ciang ua, bang ua lamdang ka sa uh ci. Ni khat a pen fung tawm ka khot pen bel 40 ka khawng uh ci ahi ve. Fungsai khat bek ahi maw. Ni khat 40 le bangzah hi ding ahi a, kha khat 1200 ahi ve. Amau sai khat bek pan a fung 1200 a khawng ahi ve leh. Fungsai pen a za sim om dih ven Kawlpi sungah. Tua paisuk leu cun ua bang a, Shan hong zato i nuai a e, Cherry cycle zuakte bang. Amau pen Tawngji pan ci-in ah, tuate khawng bang Kawlpi ah hih zah cycle kikhawng om lo hi ci. Kawlgam bup ah hih zah cycle kilei om lo hi ci. Tua hi ciang a Kawlpi a mihau teng in ah, Kawlpi pan a amau gamdang ah i sum zon khempeuh amau ngak ziau e. Ei teng lei ziahziah, lei ziahziah. Naupang hi tan zong fung khat neisak hi veng. Innkuan mi nga i phak le fung nga om hamtang e. Tua ciang fung pen nisim a lei kilei ahi ve. Amau bang ci lai, a khua taw ti ei no, tengei cing a khua taw ti a, i nung a, khek kawng nung a, ne duai ko no la lo ya le, a khua la nui pei tha lo ma la da da. Te di Tonzang no di, pawlkhat pan a, ua Pidawta kim pan a hong pai teng bek ahi man a, hi zah bek ahi. Mo en te ye ma a long te ya ne ya yong ya de si de ci ahi ve. Ni khat bek a. Nop kei le fungsai na pai leu cin om, nailang om leu cin nailang sungah fung nga bang khawng ding ahi ve. Kilei ziahziah lo ding ahi ve. Tua a lei kua teng, Ei mi teng khawng hi lel ai ve. Phone tu laitak bang a tam man hong tun nak le bei pahpah ci ai ve. iPhone bang le latest bang teng 80, teng 90 pen kilei ziahziah, ko bang lamdang sa lua ci. Amah tanu bangin ai man iPhone latest tawi lo in ah, kei ka iPhone bang maw, kei kum 3 zang ta in ah, lamdang sa, nisim a phone hizah man hong kilei pen ko a zuak ken leng ka khut uh bel lungdam huai mah, hizah hong kilei pen lamdang sa hong a ci liang ai ve amau in. Tua ciang i khangnote ne le i sep ding tampi tak om ai ve leh. Maw, i khangnote i sep ding tampi tak om. Tua ciang mi tung kinga lo ding. Mi tung kinga a, i nek i dawn a om pen lungdam lo ding. Ei le ei dintang sawm ding. Tua pen thang pen om, tua pen tha lemtuakna sang ei le ei dintanna khawng. Ei le ei hih zawhna. Gamdangte bang hang kum 18 ciang amau le amau ding thei. Amau gamdang kipaisak hi lo kai maw, ken ka muhte gen nuam kai cianga, etteh huaisa kai cianga. Singapore la bang zingsang nai 7 khawnga mi a bek uh tawh. Naupangte amau bek mah tawh pai e, a nunga a nute in zui na dawn vet lo ai ve. Ei kum 15te khawng van a gik ding, a puak ding lau in ah dawn lai ve. Ciang amau bang hi lai hiam cih leh naupang khat maw, naupang khat pai thei ta in ah, pai thei ta leh nawi a dawn lai leh a nawi thawl pen amau puasak pai e. Tua pen a hehpih luat man ai ve a taktak a. Bang hang, amah le amah hong din ciangin ah bangmah lau a neih nawn loh ding cih pen tua hun cianga a ding ngaihsun in ah tun pen a kisinsak ai ve. Ei pen na khempeuh a hih theih loh ding lau i cianga, na khempeuh gelsak, gelsak, gelsak i cianga, amah bek hong din cianga mun dangah bangmah ta nawn lo e, bangmah hih thei nawn lo. Video sung khawng mu dih veu cin, TikTok khawng ahi zong, Facebook khawng ahi zong, na mu. Online a khualzin in ah, a tate in ah amau suitcase mah kai e, a nu le pan huh vet lo e, van lak e, vanleng kuan van, van kilak hei ven maw. Amau dok in ah, amau in tantan in ah, amau van mah dok in ah, hih tantan in ah, a nu le pan en hihiat e, en hihiat. Ei tua dan hi lo e. Ei mite leuleu pen bang hiam cih leh, hih tengah tutna om, hih tengah a pa om, hih tengah a tate om in ah, amah hih tengah pai phei in ah, hih tengah tun cianga a tate kiangah, hua tut phang la. Tua la hoih lo leuleu e. Ei tut nading pen ei pai kawmin la ziau le ngai ve, i lampi totna om pen. Sawl limlim a ut zong ei mite. Na sawl nuam limlim. Tuang laksin, tuang laksin ci den kei, ei lak theih ding zong om e. Ciang hehpih lua liang i cianga. Kum 20 pha in ah amah bek khualzin ngam lo, amah bek pawi pai ngam lo cih khawng pen taktak ah i pattah khelh luat man ahi ve. Amau le amau muan zaw ding. Sente in ah a tate bangci pattah cih lai ka simna khat sungah, singkung tung kah in ah, kia in ah, tua pen a kah ding pen kham lo, ei bang hi leh a kah ding pen keh kha ni ta, liam ni ta ci pai ve, kahsak lo. Kah nuam i ci amau sawn to zaw sok i ci ve, kahsak. A kiat le pen a liamna pen zato a bawlpih ziau ci ve. Kisinsak e. Ciang laibu khat sung mah nupa khat in ah a tapa uh pen sang a khai in ah, a sang pan ah amah kahlei pan lengkhek nuam den ci e. Lengkhek nuam den in ah tua pen kahlei, ei i mucu kah lai ko bang no kiang om tam thei lo. Ko bang mucu kah lai, ka mucu kahna uh pen kahlei om ahi ciang maw. Tua tung pan ah a sang na pan ah len kidem zel e. Tua dan leng nuam den hi ci. A siamahte in control zo nawn lo e, kem zo nawn lo ahi ciang a, a nu sam in ah, a nu le pa sam. Na tapa uh pen hih kahlei pan lengkhek nuam den hi, lengkhek le pen maw, a na khat, a khutte tan ding, a khete tan ding hi. Tua ahih manin ah no na gen un, ko ka gen un ngah nawn lo hi ci, a nu le pa warning pia in ah sam. Tua ciang a, a nu nasem kuan kik. A pa in ah, a tapa ngak in ah, inn a ciahpih. Inn a tun ciang a kahlei pan a, a tapa, nang kahlei pan leng nuam maw ta, ci in ah, kahlei pan a lengsak hi ci ve, amah ut mahmah hi ci maw, lengsak in a khut tan ci ve. Tan in ah, zato puak in ah, a nu a tun ciang a heh lua ci ve. Bang hang na tapa pen a liam ding, siate in a liam ding lau a nang sam in ah, nang pen a liam ding a nang behlap zasop ci. Hai, a pan bang ci hiam cih leh, ka ta ka it luat man ahi ve. Hih inn a kahlei pen a sang inn a kahlei sang niam zaw ahi ve. Tuni teng a kahlei pan a len khia ciang a khut tan lam thei ciang sang inn pan a cikmah un a leng nawn lo ding ci ahi ve. Khawl paih ding hi ci. Tua hi kei leh en hi mangin ci kei leng amah pen siate in zong a uk zawh nawn lo uh, a kham zawh nawn lo uh. Ei zong sang inn a kipai zo den lo ding. Cihnopna ah na khat peuhpeuh in sinsak e. Temta khawng zong tawi lo, kiat ni teh ci lo ding inah, khawng kiat le zong pen amah. Ei mite a tawh mah kong gengen a zong mang tuan kei nuteh. Ei mite a tawh kilamdang lua, gamdangte kipattah dan maw, ahi cipi e maw. Khawng, temta khawng tawi inah a liam le zong maw. Bang a le, a temta pen bang a le. A liam ma sup gawp ci hi lo inah, liamsak lele maw. Tua hi ciang temta pen cikmah hun a lau, a lauhuai a tua lai ciang a, bang a le, sawk gawp nawn lo hi ci zaw ei maw pen. Ei tawh kibang het lo. Ei pen i hih khak ding, i liam ding, i sup ding lau. Sumbawl bang pen amau pen sum nam lopi in kimet thei lo hi ci aw, ei ciang a sup ding khawng pen amau lawm mahmah lele. Ei pen khatvei sum leng lau pai, ei ciang khawl pai e. Amau pen sum lele, sum khawng ngaihsutna tua business bawl ding a ci le bawl suk ziau, a sup le phamawh lo. Hih pan pilna ngah ing i ci ziau e amau pen. Ei bel tua dan hi sam lo e. Khatvei bawl inah i sup le bangmah bawl nuam nawn lo e. Lau suak e. I lau hanga la bawl lo phamawh e. Tua hi ciangah a kipattah dan pen a lamdangpi hi amau bel. Bang a le, sum bang hi leh, sum khawng a piak uh ciangah kha khat ai mohphuh a piak uh leh nisima pia lo hi ci ahi ve. Kha khat ai dollar 100 pia ziau hi ci. Ni khat a zat leh ni 29 gawl ding hi ziau. Tua ciang a tate inah a piak ding, a tate inah a pa in 100 pia hi ciangah tua 100 pen kha khat sung a khom theih ding amau le amau zek kisin hi ci ahi ve. Nisima pia lo, khatvei a pia ziau. Tuni ciangah shopping khawng a pai uh ciangah, zi khawng a pai uh ciangah genkhol ci ahi ve, khem ngei lo. Nute pawlkhat om hi ciang, nu ding zong pawlkhat om hi ciang kong gen nai na khat a. Bang a le, a thu lai zanga ci nei. Sai khawng a pai ding uh ciangah tuni pen na van lei nadinga pen nang a ding 50,000 bek ahi maw a kipua. Gen pai hi ci, tua gen hi ciang tua tawh a pai ciangah teng khat man kawksak nawn lo e. Nang a ding 50 bek ahi maw ci. Tua ciang a val deih nawn lo. Ei pen tua hi lo hi ciang a deih khempeuh kawk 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 ina tampi bei ve leh. Amau pen tua dan hih ve leh. Nang a ding tua. Ciangah vak ding kikhem ngei lo ci khawng e amau kipattah pen. Ei bang i taten kap ding ahi ciangah cinah a theih loh laitak inn sung uh koih inah taisim vak sung zang vet lo ding ci, tua na zat le pen na taten cikmah hun a na thugen um nawn lo ci ahi ve. Tua bang nusung biak sungin bang aman amau UNICEF ah amau limtak a gen ahi ciangah a sin uh ahi ciangah amau child protection ah amau officer cin inah aman gen den e. Ka unu pen a ta neih lai inah Zangkong a tate koih inah amah Singapore la om ahi ciangah nursing sem ahi ciangah hong ciah ciang inah a pai ding ciangah zong ka gensak zel uh ci, paisimsak lo ve. A tun limlim a gen pai. Kei pen maikal ciang pai ding inah kei pen Singapore pai kik ding. Limta gen, advice khempeuh gen. A pai ding ciang kei tun kai maw ci. Hello, hello, hello. Okay. Kei paita ding kai maw? Cinah gen inah tua tawh pai inah a tate kap lo ci ahi ve. Gen e, ei pen vak sim hi den kei e. A nu le pa mahmah vak sim hi ci, hong khem sim pen a lamdang lo ci ahi ve. Tate hong khem limlim pen lamdang lo hi ci. Tua hi cianginah i tate i deihsak takpi a, ei mahmah i khantoh sawm takpi le pen, denga i cite pawl pen haksa i sak taktak le pai ding hi a ngei. Zomto suak ding. Tua hi kei le bel haksa taktak a sa lote a dinga pen na limlim pen a haksa pen kuaman phul nuam lo napi inah, haksa zaw deuh pen phul nuam lo inah, a hianga haksa hiuhiau pen kum khantawn a kiphul nuam zaw pian e. Ei dan maw, ei mite dan cin ei. Inah tua hi cianginah bangbang hi zonginah tua i thugenna tungtawnah cin maw, khantohna tungtawnah, no lam paninah tun tua slide pen a man ding hi ta hi cianginah dotnop khawng om dia maw, dotnop khawng, kuppih nop khawng om lai dia maw? Bang hanga ken tuang dongdong kei hiam cileh tua kidotna khawng zong i ngeina i seh ding ut kai ciang dongdong cin ei. Inah hong kihel leu cin ut e, hong kihel leu cin ut kai cianga. Inah tua slide tawh kisai maw, denga i khantohna tawh kisai inah, kuppih nop khawng om dia maw? Inah kei bek kikup ut ngiat kai cianga tua ngei maw, om dia. Dotnop khawng ahi zonginah kei bang tua ci leng a kipan, tua dan ci leng koi dan ka hi tam cia kipan e. Dotnop khawng om dia, hi tawh kisai. Om petmah lo ci maw. Om petmah ding i cih leh om petmah lo ci. Kihel lo kaihte maw, i sinna sungah a pa lo ahi zong kei lunggulh khat maw. In ka ta, ka naupangte khat ci mai ne. In pasal no khat i lai bel thei lo ci dingte lah sinpih lo a ut lo e maw. Nu nang hon sinpih in, hon sinpih in ci, tua dan a hileh lai sinpih leng bel ma 90 valval bang ngah e maw. In tua sinpih khat veve ei man lah ci pak mai ne maw, a dang tawh buai in tua khong hihsak kei lehang sim nuam lo in, a ya khat vei simpih leng bel mangngilh nawn lo e maw. Thei in hi a siamahte in zong ci ci e, lai sim nuam lo i kei leh i pil cin. Sim nuam lo, amah guakin sim nuam lo, tate i khat vei i gen ziau a tel pahpah lo, gen kikkik kul. In amau unau bang kibang lo e maw, zan a i cih dan a kibang lo in i khat bang hileh i thugen bel ngai lo, a yang a i kampau ziau bel aman na sangin thei a, i cih dan lian a mi kiangah na gen ziau in maw. Amah bel aih leh i deihsak khat nih vei thum vei bang i gen ngakngak kul e. Tua dan kisam aih cianga tua bel ken koi cih hi leng ama ken kei gentehna bang ei amah bek tawh kibuai lo ci pak ning in bang cih leng ama lungsim ka tuak nam amah le amah in maw tawh a sin thei tam maw. Tuate khat ci pak mai ne. In tua le kei i bang i cih dan a na thempeuh thei nuam e maw, pilna khong kinei khol lo aih cianga le penglam cih dan a a om peuhpeuh sin nuam hi ngiat in i bang ci de i siam kei zong a theih sawm hi ziau. A yang a nupi khat nau nih le thumte nu khat i hih cianga i sin i theih banga kizang thei khol lo in kei bang hi le ka uk tuamtuam om ci mai ne zong hi thei. A yang a tua sum khong va zong in hi le hang zong a lemna ciang khat om. A ya i naupangte khat khong va ap leng ei lungsim dana maw, yon ihsak kei le cin in zong ka lawmpan zong tua dana sum zon ding khong a nawi lo ve maw. Amau a ngap lai teng zong din en tate makaih ding cin a tua bang ko a kimakaih khial maw, aih kei le Pasian in talent hon piak aih cianga tua mah sem hi i tate hi cia koih ding maw cih maw tawh. Tua zong nang na muhna tawh kizu in maw, koi dan hi le a hoih tam cih zong puhnan ngei ning e. Okay. Hong dawng pongpong ning ei maw, kei zong a pil pen a siam pen hi lo in ah, i kikupna hi ei maw, i kikupna hi in ah, kei kong gen zong a man pen cih om hi lo in ah. Ahi zong in ah, dang a na cih dan a, nang bang sian, nang bang simpih zo lecin pen, manma 90 bang ngah cih pen. O, bang a leh. Kei bang ka kankan ciang leitung pen lamdang ka sak e. Nupite a vak cianga maw, ka kan ciang ka theih hi hi ti pen nupite a vak cianga a ta taneu tasen neite bang e, inn a nusia ceu maw, nawi duh le pen a nawi keh cia hi ve. Cianga a nute na makeng nei na, a tate na a dailenna kha ci khong e. A hanga a nei lo e. A nawi zuang ka cimna si le sa kizopna pen a lamdangpi ci ni maw. Ina khatvei cianga gamdang amau home school ci khong amau a minthansak mahmah pen a hoihna le hoih lohna om e. Gentehna a ina a tate lah hilh ngiat, gentehna Sia Zam Bawite bang hileh, Sia Zam Bawi maw, Go Cin Zamte bang hileh a tate ngei lo pen a inn pana a nu na hilh ahi ve. Sang kahsak lo e amau. Tun amah US ah tun a tate kha in a tate pen tun US ah high school khong maw, tun buaih khong va lai in ah, high school khong a tun uh cianga ua a zop ding uh cianga bek ua tengah laiphi sak ziau in ah kahsak. Ciangna nu le pa tawh kizopna pen nakpiak thupi e, gentehna in ah, Mosi bang a nu tawh khang ngaih cianga ci dan e. Nu pen a thupi lua ka cinopna. I tate pen mi ap ding hi peuhmah lo a cinuam kai ta ve leh. Ina, hi thei leh nang bang a, bang teng a buai. Kei ngaihsutna pong maw. Nang na buaina na tate hun na piak zawh lohna bang teng a buai. Tua na buaite pen mi in a sep theih zawk le mi cial zaw lecin. Na ta bel nang maman pattah zaw lecin. Bang hiam cih leh nang i zam in hong itsak zo lo ding e. Nang pattah na ih cianga gentehna na tapa in ah, a khat pen tua ding a na cih pen simpih lecin bang, ma 90 bang ngah thei. Khatvei na gen a tel lo cia thumvei livei gen cia tel pan cih pen mi ap lecin tua ten a lungduai zo lo di e. Nang a nu na hih man a lungduai e mah. Nang a lungduai pan na hi ve leh. Tua ciang a man a theithei pan e. Tua ciang leitung a maw, tua dan a a ngen ngaungau ci ne. Lai hong sim piau ci a ngen ci khong e. Tua hong hih piau ci a hoih lam ding a ngen ngaungau mi tam lo ahi ve. Naupang a zong. Deng a na ci kei um mawh pong tuan na ta khat bang hi leh, tuan zong hong ngen ngaungau khol lo ding ahi ve. Hong sim pia hong ci tam bel thei lo. Hong ci thei hiam an? Khat veivei ci. A yang tua in zong ci zaw. Sok ve. Hong ngen ngaungau ci pen tam lo e. Nute kiang khawng a deih khawng, a kisap khawng, a kei leh kisam a sa khawng a ngen ngaungau tam lo e. Tua dan a a ngen ngaungaute pen, aw, bang a leh, zui zo leng pen, amau leitungah mi lawhcing i cihte pen ama thu bek thu a cite hi ci ahi ve. A hoih lo tawh kibang napi in maw, ama thu bek thu a cite pen ka hih loh phamawh a ci teltalte, nong hih loh phamawh, ka ngah loh phamawh a cite bekin ngah zo a ci ahi ve leitung pen. Gentehna in ah tuaten pen a hoih lamah a zat leh leitung hoih e, a hoih lo lamah a zat leh hoih lo hi ziau. Gentehna in ah, tun, Hitler in bang aman a hoih lo lamah a hih teltalna zang ahih ciang leitung bup na leng aman susia zo e. A eng a leitung bup a khel zo mi zong na om e, a hoih lamah. Jesu bang pen kum 3 bek ahi ve, a mission sep pen. Kum 3 bek sungah leitung pen a khel zo hi a kei man. Paul in zong pen amah zong amah a thu bek thu a sa hi ve leh, en lecin vantung mi in khel kei dihdih leh amah kikhel ding nam hi lo, hih tuak lopi. A bawlsia dingah a pai hi lai ci ven maw, a that ding a bawlsia ding a pai hi lai. Amah cih bek a ci teltalte. Tua hi ciangah tuate pen limtang a pattah lecin. Gentehna in ah, hih tengah nu le pate nong i theih dingah, kei nong, kei tui cong om nai lo, ken ta nei nai lo, kei tui cong om nai lo e. Eng tua ka sin bek ahi maw, kei man ding, mah lo ding thei lo. Ka sin le ka simkhak pana ka zak teng kong gen hi na. Amah cih bek, na deih long tua bek a ci teltalte pen limtakin pattah lecin hih pen makaipi suak thei ding nam hi a ci ahi ve. Makaite pen hih lama hawi ding, hih lama hawi ding cihcih nam hi lo e. A hawihawi nam pen nungzuite hi zaw ahi ve. Hih ci na ngenpih ciangah a deih ziauziau khawng pen amah nungzui ding nam hi zaw ci ahi ve. Amah cih bek a ci teltalte pen limtan pattan a hoih lama paipih lecin pen amah makaipi suak thei ding. Tua bang mi pen khua sungah khat le nih kan om lo hi a ci liang ahi ve mau. Naupang 100 lak khat zong om zo lo hi a ci e. A ci teltal maw. Tua ciang nangmah hampha mahmah zaw na hi ve. Tua ciang kei bangin bel tua nasep theih tuamtuamte bel thu khat in ah nasep theih banga sem ding a hiang a, kei ngaihsutna pongah na buaina na ta hun na piak zawh lohna a hangte pen na nasep sangin ah amau cial zaw in nang na ta pen tua hun pia zaw lecin na hun piak ding sawt lo ding pi e. Kum 16 dong a pia ding hi lecin kum 10 hun piak pen na lopi e. A hiang tua tengin ah nang deihsak lo in ah hun pia man lo in ah na dang buaipih lecin amah hong kisia leh a khantawn a nang puah zo dong lo ding vecin. Tua ciangah naupang pen, ya, siamah nu zong thei peuhmah ding maw, a dang a thei zong tampi tak om ding a, UNICEF te i amau a na khatna bang, a lihlana bangah i tengah tawmcik khat outline a ka bawl om in ah tuang lak pak ven ding in ah maw. Hih tengah bang siamah nun thei mahmah ding. A masa ni 1000 cih pen kha 9, nau, nu gil sungah a om kha 9 le kum 2, a pualam a kum 2 ciang a phak pen ni 1000 ahi ve, naupangte ni ni 1000 maw. Tua pen ahara kisam mahmah ci-in ah, en pen nau khawng a pai ciangah, a suak ciangah e, a suak nau khawng a neih ciangah pen e, nute tha kisam ding ci-in ah tua pan ah ahara khawng pia pan e, a taktak a nau pai pan piak ding dan ahi ve. Amah a masa ni 1000 ci ahi ciam a, tua hun a tha i piak, a tha om nadingah i piak pen nau tungah tung ta e. Nau pen leitungah hong pai, hong pian ciangah bek tha kisam hi lo. A gil sung a om lai bek a kisam, a masa ni 1000 ah ahara kisam mahmah. Nau pai lai nupi khat na kinna pen tate na kinna hi ci. Gamdangte na ci e, naupang pen a pualamah hong pusuak nai lo hangin ah thusia na gen zong aman theithei ta hi ci ahi ve. Thuhoih na gen zong theithei ta hi ci. Gentehna in ah gal kidona khawngah naupai a omte bang hong suah uh ciang lau baih phadeuh ci ahi ve. Lau baih, ling baih e. Tua pen a nu gil sungah a om lai pek panah a piang. Tua ciangah hiah kum 3 pan kum 5 kikal pen zaza piangthak thei ci thu um mi zong. En pen tuate pen thu a sim no hi ve. Bang hiam cin na en kik leu cin maw, Kum 5 na phak lai a, kha lo khat hong simpih ning ei. Ka nung pan na theih uh leh hong zui suak vo maw, hong simpih vo maw. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. No bang ngah na hi maw? Zani sim pak maw no? Zani sim maw no? Denga sim pak maw? Dong ding simpih ding kai cianga. Tua leh က လေးငယ်၊ ချစ်စားဖွယ်၊ ခ ခရေကုန်း၊ မလေးပျိုး ci khawng. ညအခါ လသာသာ၊ ကစားမလား၊ နားမလား၊ အစားအစာ ဝါစားပါ၊ အသားပါသလား၊ ငါးပါသလား။ Hai, no bang ngah na hi vaw, bang hun a sim na hi vaw hi. Bang kum a na sim vaw hi. Neu tung ahi ve leh. Na kum 5 phak lai na sim teng tu nong a cian ahi ve leh. Tua hi cianga tua kum 5 a phak lai a na gen teng pen a cian hi na, tua tenga thusia a zak le thusia pom suak hi a ci ahi ve. Tua hi cianga Malaysia a naupangte kiangah, nang kua ci a ka dot sin leh, who are you, who are you ci a ka dot sin leh, a nuten tawng ahi ve. Ka tate tua nan ci lo, a min bek dong, who are you cih pen kammal hoih hi lo. Ka tate tua nan paupih lo ci a. Amau pen a tate bil lim le kamsian lim le a pau ding zong deih lo na, tua a paute pen tawng ngam ahi ve. Gentehna, nang kua na hia ci khawng e. Cianga, nang na nu it zaw maw, na pa it zaw ci khawng dot ding deih vet lo amau pen. Ei pen kidong den ta pa e, na nu it zaw maw, na pa it zaw. Bang hiam ci teelsak ci ei ve, nu it zaw ding maw, pa it zaw ding, it zawk ding khat om cih pen teelsak na hi cianga, teel in a khat pen it zaw lo pa hi ci ei ve. Tua pen dot vet lo ding ci e. Hih tengah a theih ding zah 50% thei ci, 60% a ci zong om e, research bawlna tampi tak om in a, naupang khat in a kum 5 a phak, kum 5 a pha naupang khat in leitung a nuntak sungah a theih ding zah khempeuh ah 50% thei khin ta hi ci. En tuate pen thu a sim nawn lo e. Thu a sim nai lo, naupang ci lai ve, naupang ci nai lo lai. Kin vet lo, koih cip lel hi ve. Kipattah thei un ci e. Tua ciang a nuai-ah thu hong dot, thu hong kidot le hoih taka dawng ding. I theih le thei, i theih kei le thei lo ci ding. Ci lai ve. Khem den e. He tua hi, ci khem den kei, hong dot, i theih kei le thei lo ci ding e. A nau ken tua thei lo in maw. Huaten thei ding ven ken thei lo. Hih pen thei kei ci siang gen ning ci ve. Ummawhna gen le tua na ummawh gen pen nang na ummawh in a, na ta in a mansa in a um suak a ci ve, tua pen a lauhuai lua a ci ve. Na theih lote thei lo ci ding ci e, naupang pen. Ciang thulaigil bek gen ding ci lai ve, ei kum 20 te zong thulaigil zong i gen nop nai lopi. Naupang kum 5 te thulaigil bek gen ding, ciamnihna khawng nei lo ding. Ciamnihna khawng bawl mengmeng lo ding, ci khawng ci lo ding. Ei lam bang pen naupang kum 5 khawng pen a bombi suahsak ci khawng ei uk mahmah. Tua pen a nak ta lem lo ve, tua dan a ciamnih bawl ding hi cianga. Kum 20 a pha khat in pi tektek a ciamnih bawl ding haksa sa nawn lo e man. Amah kiciamnih bawl ngei ciang man a man mah sa e. A man mi ciamnih bawl ziauziau ei ve. Tua en niu ei bang khamtung lam bang i biakna siate khawng ciamnih bawl zen hi ve. Ciamnih bawlna khawng kam hi lo lo khawng zang en. Tua pen i lauh vet lohna hi, bang hang tua pen piang hiam cih i neu lai ei kiciamnih bawl den ei cih ei hi ding mah sa e. Tua ci thulaigil bek gen ding ci zen ei ve hih pen. Hih pen UNICEF te i research a bawlna hi maw. Kum 6 pan kum 12 pen bang ci hiam cih leh, naupang pen 75 piangthak thei cih nopna, a thupom limlim pen 75 pen kihilh thei lai. Etteh theih ding, limpha hi ding. Mi khawng hong pai ciang hoih taka hopih ding. Naupang hua lamah cih khawng gen lo ding. Ihna khempeuh hong sin nuam hi ci. Kum 6 a phate a sam zong kiciamnih nai lo, na pin sam sih khawng hih hih ven maw. Naupangte na mu hia? Muksanza khawng nuh thei nai lo, na pin muksanza khawng na nuh nuh hi lo hia? Nuh hi ne khawng bang bang meimai na mu ngeu hia? Na mu ngeu hia? A sin nuam e. Khedap zong bulh thei nai lo pawlkhat om ahi ve, tua pen a pate khedap a golpipi pen kai duaduai, pai duaduai. A pite paina khawng sin e ci kha pai ci khawng e. Na mu ngeu hia? Lampai dan khawng sin ci khawng, pau khawng sin ci khawng e. Uk mahmah ahi ve. Hih cia gualgual in ah i pau khawng i nung panin sin tuttut thei ahi ve. Tua cia na khempeuh sin nuam ahih cianga, tua a sin nop pen a mai a za na tep le a man za tep pen hoih lo cih thei lo in ah, a hoih maw a hoih lo thei lo in ah, tep limlim e, man tep nuam limlim. Hih tengah zatep theite zong na dong leu cin za a duh mana a tep om lo ding ahi ve. A kipat cil lai maw. Hih pana dup in a nak pana a khu pusuak ahi ciah nop tuak sapong ahi ciah a kipan ahi ve. Cina. A ci cianga leng hauhau kei ve. Pawlkhatte bangin ah ei kham lam bang e. Papite bang kisiamsak lai e. Hih teng pana nih vei thum vei khong paisak lai e. Ci paisak lai. Tua pen naupangte in nop tuaksa mahmah e maw, en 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 en. Tua a sin ahi ve leh. Koi teng a sin? Dailen buk sung khong a kisin ahi ve leh. Sin nuam hi limlim e. Tua le kum 30 le kum 13 le kum 18 kikal pen lawmbawl thei un, i tate pen lawmbawl ding, uk lo ding, lawmbawl ngiat ding. Hei, cinana lawm dana hopih ngiat ding hi ci. Cianga iah 4 by 14 when do ci pen. Amah 48 phatai ciang maw hi pen a thupi mahmah inah. Nang thugen bek man sa nawn lo man. Man lawm nei ta e. Amah biakinn khawng va kikhawm ta e. Nang thugen bek za nawn lo e. Siate thugen zong va za, sang siate thugen zong va za, biakinn a thugen zong va za. Khuasung a vak cianga zong mi thugen zong za ai cianga nang na gengen hanga aman up ding haksa mahmah ta. Ka nu nong khem ai ve maw ci khawng thei ta e. Thu tampi tak za ta ai cianga nang na hilh hang hilh zo nawn lo ding. Kihilh thei nawn lo mah pen haksa mahmah ta. Hilh lecin a kikhel ding pen za 60 bek kikhel zo lai ci ve, 40 pen kikhel zo nawn lo tua hunah. Kikhel zo nawn lo. Tua hi cianga hih kum 18 nuaisiah limlim pen naupangten a kin mahmah tua hi ziau, tua khit ciang amau nusia ziau lele gamdangten zong. Bang cin lemta hi cianga. Ei pen tua hi lo. Kum 20 khawng a bak ciang thuhilh kipanpan e. Kuan mang nawn ding tua inah mang nawn lo e, aman thu tampi thei ta hi ven. Na khem lam zong thei e. Thuman na gel lo lam zong thei e. Tua hi cianga nakpi tak thupi maw hite inah. Naupang khat mi mai a phul ngam kei leh mi mai a thu na hilh luat man hi ci khawng om ahi ve. Amau gelhna maw. Mi mai a phul ngam kei, mi mai khawng pai ngam lo, mi mai khawng ding ngam lo ahih leh pen nang mi mai ah thu hilh e. Lengla khawng pai inah thu hilh suk e nang. Na innkuan sung ahi lo midangte hong pai ciang thu na hilh hilh ciangah maizum inah mi mai phul ngam lo hi ci. Mi mai a phul ngam lo, mi mai a ding ngam lo ci khawng pen amah a hang khat na om e. A ding ngam lo mawkmawk hi lo. Nang thu hilh den thapai. Na thu hilh pen mi mai a thu hilh den thapai na hi ciang lem nawn lo e. Inah naupang khat a lungkim theih loh pen ama deih na telsak loh man hi ci. Sai khawng na pai ciang bang duh na hia, moh na leisak ding lo, moh khawng telsak ding e. Hihte tha omna hi ci lo ding, amau pen tha omna thei nai lo. A deihte telsak, telsak mai ding ci ahi ve. Natna tawh, a natna tawh a bang a leh a kilem lo ding ahi kei nak nak leh a deihte telsak hamtang ding, puan khawng na lei ciangah zong telsak ding e. Ei pen tua hi lo, neu lai khawng a Kawl pana i nuten puan hong leisak inah en deih kei leng pen amau heh lai e. Amau deih dan hong leisak e. A en pen tuate deih lo e. Amau deih telsak ngiat ding hi ci, telsak ngiat ding. Tua leh pen amah lungkim thei bek hi ci. Bang hiam cih leh a puan silh pen nang i deih hoihsak khat na, bang a leh na leisak ahih ciangah amah a lungkim lopi amah na silh e. Tua ciang lungkim zo dek lo e amah pen. Tua ciang naupang khat a meidawi leh na om thawh den hang hi. Lawm, lawm na cih den kei leh lawmpa pen mun dangah kita nawn lo ding. Lawm, na om tua lawm, lawm, na lai lawm, lawm, mat 50 bek ngah lawm, lawm ci khawng e. Na lawmte en ve cin, na hawm tawh den kei le pen amah meidawi mahmah, mi mai pai ngam nawn lo. Inah tampi tak om cin e hite. Inah i thusinna tawh bang a leh kizom lo kei na, i nu hong dotna cin ah kei bang hi leng tua i genna sungah tate in pen nu le pa i thuhilhna, innkuan sungah thuhilhna pen nakpi tak thupi inah kum 16 ciang dong nang na khut sungah limtak na deih bangin pattah inah khansuah lecin nang na om nawn kei zong ka cih omna ah amah khualzin ding sangkah ding e. Kawl pai ding ahih kei leh gamdang khawng va pai ding. Sang va kah ding, nang na ompih nawn kei zong amah pen thuhilh kul nawn lo, amah pen a lungsim sungah pen a man a man khat thei ta ciah bangmah hi lo ding. Khuasung khawng ah zong e, zatep khawng zudawn khawng om mahmah napi inah a siangtho sitset, tua kawmkal ah a siangtho sitset mi om se hi ve. Ko bang laibung ah bang tua dan om e. A nu le a pa pen amau innkuan lian bang a nu le pa siangtho ngiat ahih ciah a tate siangtho sitset e amau pen. Mi tampi lakah zong mi khat na hi thei, tua pen a nu i pattahna hi zen ahi ve deh. Tua cianga nang tung kinga mahmah in, kei bang hi leng nang pattah lecin. Tua ciang Lai Siangtho in ah, bang a leh, na inn le na lo ding na neih khit ciangin ah zi nei in ci ven maw. Ei pen zi neih cianga i vak ding om lo cia khualzin phot leuleu e. Tua ciang i tate tawh khangkhawm lo e. Tua ciang i tate tawh kimaingap nawn lo ci khawng e. Kiopih thei nawn lo ci khawng hi na. Lai Siangtho limlim in ah na lem khit ciang, nang na lem khit ciang zi nei pan a cih pen innkuan omkhawm ding a cih a deihna. Tua ciang inn ah omkhawm ding. Bangbang zong a omkhawm ngiat ding, hilh ngiat ding. Tua pen kei bang deihsak ngei. Tua dan na hih zawh leh na hih inla. Na hih zawh kei leh bel thu khat maw, na hih zawh na hih inla a dang. Nang i buai mahmahte pen, na buai mahmah leh tate hun pia zo lo liang dingah na buai ahih leh pen, tua na buaina pen mi cial zaw inla semsak zaw lecin tua hong deihsak zaw ing maw. Nang tawh khangkhawm in hong ci nuam zaw ing e. Lungdam e, a dang om lai dia. Tuate bang kidong kei le ken hihte select ka nei hang ken lak thei lo e. Ka cin kei pen, kei nopsak ngiat pen, kei thukan ngiat nuam a sa. Thukan kan ding ciang kidot ciang a hong tua ka thukan teng pen ama lailai a gen ding in ah tua pen kikum ding ciang hong nop ka sak ngiat e ciang maw. Om dia. A dang om lai dia. Nupite khawng nong dong zaw ve. Nungakte. Ok, lungdam zel ei. I sinna lakah bel pa nai lo maw. I khat bang hiam cih leh tu, kei bel hiah om thapai lo kei ciang a ka zak khat in. Hih tu laitak sang bel tua Covid pan gam tawh, gam hoih lo tawh maw. Sang kah zo zong hon khat om, tua ciang sang lai zong gap gawp ahih ciang mate. Sin buang, sin lo buang khat om ahih ciang, khangno a diakdiak pasal note ci mai ni. Paikhial gawp e. In tua ciang, ka lunghimawh khat maw. Tua tattoo maw. Tattoo thu khawng mu zel kai ve. Tu kum 13 khawng ei tam 15 kim gual maw. Cihte bawl ei te tuate pen nang bangci na sa, tua dan khawng pen, bang hia, te movement ciang hih nading a hoih takpi maw. Cih dan te bawl ei, cih dan hia khangno le sum zon zia i ven maw. Tua zong sum zon, sum zon zon ing tua pen a hoih mah hiam. Tua ciang a ei mimal hi le zong tuate hih leng. A tamzaw pasalte hih ci ni, numei zong ahi om ci in a ken bel thei lian keng in maw. Tuate pen bangzah ciang a hoih lo a cih dan khat khawng e nong gensak thei diam? Ok. Kei hong tattoo nei kai ve. Hi tengah a neu cek khat ka tan nga lai a ka thu. Tua pen Do Chun tawh kiang luai lawmte kiang in a Do Chun tawh Min Su te. Tuate subway tunga koi in a thu in a tua pen inn a te nong theih ding nong lau in a, sin cim in a tua pen pai pai in a khong nai e. Khong nai in a. Kei bang hi te phiat nuam luai in a. Tattoo pen hi dan kei mun ah ei pen tua tattoo thu tawh sum zongte hong khial ci om lo e, kei muhna maw khial ci om lo, kizong thei lua. Ahi hangin ah khat ah ei pen, kei bang zong ka ngaihsut hoih mahmah khat om ahi ve. Tua sem leng bel sum tampi ngah ding ka ci khat om e. Bang hiam cih leh kunza sai zuak, kunza sai hih ding. Kawlpi ah kunza sai hih ding in ah, Saili bang hong to ding in ah, Kawlpi ah khat, Sanmyo ah khat, Tahan ah khat, Munlai ah khat hong to ding. Tua tengah sai ngak ding pen nungak mel hoih teng bek koih ding. Bang hang hiam cih leh Munlai Tuiphum biakinn kongah nidang a, Pawite khat, Falamte khat in kunza zuak ahi ve, amah mel hoih sim e. Tua hi cianga ciaukah ding mawtaw teng pen tansi to demdam ahi ve. A lim tuam zong ahi tam thei lo. Sawh tuam nei tam thei lo. Amah a it a ngai cih lo hanga. Papi ahi zongin a pasalte limlim pen numei mel hoih cih khong maw, numei maitai cih khong pen it ngaih man hi lo in ah tua pen nuam tuam pong e. Tua kunza sai veve zong amau tua dan a khawl to zihzih, a dang a kunza sai om lo maw ci om lo e. Tun Kawl a Nguyen Chute khawng bang kunza sai tawh amau hau ve leh, ta inn mawtaw khawng a nei zaw ve leh. Ni khat a kunza saite in amau teng 7 teng 8 ngin ngah hi ve. Ken zong hih nuam lua e, a hiang bang ngaihsun zel ka hiam cih leh maw, kei ngaihsutna hi tawh pen. Teng a ia, Sian Niang dot dan tawh kituak a, kituak kha inteh ka cih khat. Ei pen bangbang i ci zong ei biakna tawh khang i ciang a. I ka ci ciang Lai Siangtho tawh kituak a, leitungah cih leh khuavak bang ci ni maw. A om dingte i ciang a. Hi thei leh bel. Sum zon nading lampi dang i theih leh bel. Zong zaw ding in a i theih kei pen mah leh bel. Tatu thu zong khial lo, sum ngahna i ciang a. Ai nga ei biakna tawh, biakna sung pana Lai Siangtho tawh, biakna tawh a kalsuan nuamte leh a kalsuante ei pen i biakna tawh a kalsuan zingvai a hawmte i ciang a. Tua tawh pen i biakna sung bangah Lai Siangtho siaten tampi tak gen hi ven maw. Tatu thu lo ding cia kipan maw. Tuate Lai Siangtho deih lo hi cia kipan om. Tua Lai Siangtho bek ci kei uh. Singapore ah zong tatu thu a nasem pai ding na cin deih lo e. Kha mai ve, Australia khawng zong kha mai. Tatu tawh Dubai bang lawmte bang pai sawm in a tatu nei ciang kingah lo e. A tun khit ciang a thu bel phamawh lo. A gam sung na lut lim ciang deih lo e. Ka cih nopna leitung in zong pen. Ciang tatu thu pen maw. Ka lungnopna i hoih ka sak man hi ciang maw. Tatu thute ka et ciang, kei ngaihsutna hi tatu thute, a pum tungah tatu thute ka et ciang, bang a le. A lungsim hong tawm khat. Gentehna in pasal bang hi leh hangsan zaw deuh hiam ci khat e. Siat ding khawng zong haksa sa lo deuh ci khawng. Hi zaw deuh pian, a vekpi hi lo e. Tawmcik hi zaw deuh pian. Numei khawng zong pen, bang ci, i si i sa na sak e, a hang om lo pian na sak ngam i ciang a e. Tua om ai ciang a kei bang, tha pe ngawp lo kei bang. Ai nga a semte zong bel mawhsak keng. Ai nga ei pen thu um mi Lai Siangtho tawh kalsuante i ciang a bel. Hi kei leng pen hoih penpen cia kei muhna hi. Sum zon nading bel Pasian kiang ngen leng bel tua lo a dang zong pe sa minte a ci pawl hi lai. Bang ci kei bang kun za sai zong a hong nuam pek mai. En ve, ei ngak kul lo e, nungak mel lo, li kawm to ziau ding, kha khat teng 5 pe ding e, ni khat teng 7 ngah leh. Ni khat ai tawh, ni khat a sum ngah tawh, amah cial zo ding in a. En ni 29 pen a met ding hi veng. Na up kei leh Kawlpi sung kun za zuak teng na en vo. Kun za zuakte hau mahmah hi ve. Zangkong a kun za saite neu muh kei vo. Lawmte taih khan tawh om hi ei. Taih neh ka neh om hi ei, kun za zuakte maw. Kun za zuakte hau mahmah, a hiang hi tengah kun za sai hong ning khawng, a ci khawng khawng, a ci khawng na om pai uh diam bel thei lo. Ka cih nopna kei na leng zong ka cih nopna. A sum lut zong thei. A haksat vet lo lam zong thei. Neu a saibung neu khat e. Pilipi gu khat lam ziau lecin, saibuk a piang e kun za sai. Sabuai khat buang phei ziau, a kisam teng lei. Tua pen tampi tak kingah thei ven. Ai nga tua pen kei zong hih lo ding cihna hi lo in a, hih nuam masa lo kai ve ken. Bang ciang i biakna in zong deih lo ai ciang a. Tua tatu zong pen hih kei un ci lo in a, hih sawm masak kei photphot leng i lamet a bei mahmah leh. Gentehna zu zuak khawng zong e. Hoih lo cih kigen ai ciah i zuak pen phamawh lo. Ahi theih lai siah Pasian in na dang tawh sum hong ngahsak theih lai a, Pasian deihna tawh kituak a, sum zon nading lampi hong piak lai le tua pen i hauh beh nading ahih leh hauh beh kei zaw leng e. A ci liang kai ve, kei pom zia e tua pen. Ken zaza man a ci lo maw, kidong ai ciang a ka gen nai e, kei lungsim pom zia hong gen. Na. Ei bek hi lo, thu um mite lo, thu um lo mite na leng ni zong amau hih pen hoih lo a cihte pen hoih lo cian nusia thei ai ciang a. Ei pen hoih lo cih bek hi lo, i biakna mahmah in a hoih lo a cih ai ciang a tua pen. Thu um mi taktak i leh pen hihte pen hi lo tawh sum zonna lampi zong lai leng a ci kai ve. Na pom thei uh tam? Na pom thei mai uh tam? Ina, tua khat hong ken hong dawng thei ngei maw? Ina, tua tawh kisai ina, ia khangno ten zong tua laitak i masuan ahih ciang ina gen vet leng. Ina. Tun, ei Zomi sungah mah a kisel thei lo khat om ahi ve, tu laitak a. Beng cing bang e, zan zong tawm gen hi ve. Zo lo kikho beng kicing maw. Hih tengah zong a cing khawng i om kha tam thei lo. Hua lam ko lam khawng mah a cing tampi tak om ahi ve. Tuate zong mawhsak, ken mawhsak lo e. Sep ding om lo ahih ciang a. A sep uh bel mawhsak lo. A hiang khat om e, i ngaihsut ding khat ah. A ganan, kei pen ganan a uk mahmah ina, calculator uk mahmah, ka ci kei tuat pahpah, na pen tuat pahpah, tuat pahpah a zong sang hi na. Eka khat ciang bangzah thuat a ci, tu zing kong gen na ne, eka khat ciang bangzah thuat ci ka dot leh. A hoih mahmah le tawi nih thuat thei hi ci. Eka khat ah. Tua le tawi khat pen a zi hoih mahmah ciang teng 100 bek kingah. Tua le teng 200 ahi ve eka khat cing leu, teng 200. Tua le a sunga a lo vatna ni thate, a za bang a le a za kapte uh maw. Pawngtasi kapte uh, eklei kapte uh ciang a za kuih uh ciang a, ciang a za at uh ciang a ci a kipan a ni tha teng le a sum bei teng ka tuat tohsak ciang a kum khat, eka khat pan a teng 200 ngah in a, teng 100 khawng bek cian e. A iang a eka khat tawh Pasian deihna tawh la kituak, kisuanna la om kikeuh lo a, eka khat tawh kum khat a teng 300 le teng 50 a ciante, a cian mi mu ka hih ciang a, hih pen sem zaw leng a hoih zaw tam ka ci om ahi ve. Zungkhua ka pai ciang a tua mu ka hi ve leh. Mau pan kawpi maw na cing. Cia single ka pai zan ding tu zing kong gen e, zasan ka gen pen. Eka khat pan a kum khat a teng 1000 val bang na ngah e, van kham hi peuhmah lo e. Ka cih nopna ei pen tua ding bek, tua khang a ding bek a nungtate lo in a, nawngbo a neite i ciang a, nuntak kikna neite ei pen. Tua i nuntak kikna i pianzia ding le i thaman ding pen tua i nuntak masak a i sep i bawl dan pen ua teng a kisang ding ahi ciang a, tua pen ngaihsut huai hi a ci nuam ka hi ve leh. Tua ci kei bang pen ken ci ka hi ve lawmte kiang a, kei zong bing cing lo ding kigen thei kei. Haksa mahmah in cin ding thei kei leng zong cing kha mai thei mah ning. Ahi hangin mah cin sawm masak, cin sawm masak ding pen ken deihsak keng maw. Ina, kituak lo ahih ciang ka cih nopna. Bang ciang gu cih pen amah kithuak baih mahmah e. Tu khang ahi kei leh, tun bang, gu khawng pen tu khang a i bawl pen tu khang kithuak paihpaih ta e. Tua leh ngen nung ka pai leh ngen nungah Lo Thang Cing nupa khat, ya podcast lai kai ve. Viva podcast om inah nupa khat amau Lo Thang Kang Cing inah. Aman bang ci hiam cih leh, kei ka haksa zong cin sawm lo mai, bang cih leh ka neu tung panah ka muhte limlim, hih lam tawh a kinah vawhte limlim pen a inn luah ding zong om lo, inn mong ta inn khawng a nei hangah a inn a cing ding zong om nawn lo, a inn a om ding om nawn lo. Ken tuate pen a en huaisa vet lo ka hih ciangah hih pen bangbang hi zong inah ka haksa zong inah cin sawm kei mah ung cia ko ka nupa uh a haksapi takah Lo Thang Kang mah a cing veve ung ci ahi ve, tua pen tha ngah kai ve tua pen. Tua pen i pom theih leh ka cihna, ken tua pen hoih e, hoih lo e ka cihna lo e. Beng zong cing e, hoih e, sia e ka ngen nai lo e maw. A hoih zaw khat i muh theih lai leh pen hih masa kei leng hoih zaw ding ka cihna bek e. Ena, kua pen ko i tentan leuleu pen a lemna pen khialte cih om thei lo. Man zong om lo, a man zong om lo, a khial zong om lo. Lampi nih gen in a neih zawk teu thei. Nang a ding lampi nih om hi, koi zaw na tel ding hiam tuni in ci zo la khat om ven maw. Lampi nih hi ciau. Hih tengah na hoih lo sem lecin na min sia ding inah mi zong sia kha thei ding. Hih teng na hoih sem lecin na min hoih ding inah hau lo kha thei ding e. A iang na hau nop le bel hih tengah sem ding e, a iang min siatna tawh kizui ding. Hih tengah bel hau lo ding inah a iang a min hoihna tawh kizui ding. Nang koi ut zaw, min hoih a zawng ut zaw maw, min sia hau ut zaw, koi ut zaw. Ta nang tel ding vive ci nei maw. Ok, a dang om lai dia. Ka thungen pai semsem e. Ok, ya, media pupi ban dot sawm e, lungdam e. Tua i dot ding, tua ka dot ding bel khangno, khangno dingte ci se ning inah. Dena siapan gen dan inah, aman ama muh dan hon gen en la. Bang hiam cih leh, naupang pattah zia, dena Mangkangte pattah zia dan le ei mite, ei Zomite i pattah zia, tuate gel hon gen khawm inah. Aman ama muhna, zan khawngte nau zong nei ding ahih teh, aman koici pattah sawm ahi tam cih khat tua ama muhna maw. Pattah i siam leh khangno hoih suak ding, i siam kei leh suak lo ding ahih cianga. Tua aman koici pattah sawm ahi tam cih khat tua ama mi khon pia ning ei. Kei ngaihsutna maw. Na kei ngaihsun le kei kalsuan sawm dan pen. Tun bang kei bang ka zi bang pen. Pasian in ah tun nau nei e. Nau pai ci ni maw. Tua hi cianga kei bang in ah zatka cian khong ensak nawn lo e. A kitawng khong ensak nawn lo. Bang hang ci ka sinna om ahih cianga. Naupang limlim pen a ging a lauhuai khong pen ngaisak lo ding, naupai limlim a ngaisak lo ding. Ciang la khong pen a lungnophuai ci khong maw, ngai a lunglenhuai khong ngaisak lo ding ci khong e. Naupang pen bangmah thei nai lo ni hi tantan khong pa, a kap baih ci khong e. Gentehna kei bang pen ka khitui luang baih ahi ve. Video khawng en lo zong ka khitui, mi pen nuinui e, ei ka khitui khawng luangluang thei. Ka gen nop ah khasia baih e. Lam ngei khawng pai leng zong mi a hehpih uh e khat mu leng ka khitui luang paihpaih e. Tuate pen maw a gen uh cianga maw, a nu, a naupai lai a maw, a naupai lai khawng a pen a khasiat mun tam lua ciang, a khasia khawng tam za lua ci khawng e. Ken bel ken zong tun lettui a a zang ding hi pan e. Ka zakte ka cihna ciang kei bang nu sungte khawng tawh kithuah ka ci ken dongdong e. Dong zia cianga tun bang kei bang lawmnu kiangah hih dan a tate pattah zia ci khawng Sia Jem Pau Pute a ngai ding, nu sung i thugenna khawng ngai ding, tua dan hih ding. A dang pen hih kitawng kilai thau kikapna ci khawng pen ngai bang a le en nawn lo ding ci khawng e. Ahi thei e, i et ding tampi om, i tel ding tampi om maw. Tua ciang ama naupang pen Pa Un Cian tawh khang ding ahi cianga kei bang inah ta kong neih ciang ka hi tam, ka hi tam bel thei lo maw. Ahi hang inah kei ngaihsutna pen maw, ka tate pen ken ahi theih laisiah pen ken kam khauh zat sawm lo, sat sawm lo limlim. Bang hang cih a sat tawh a kikhel ka theih khat zong om lo. Ka kankan ciang sat tawh zo, sat tawh pil ding hi le Zomite pil pen ding hi leitungah. Ahi hanga sat lo a pattah ding zia pen i sin kei le kuaman hong gen lo ding e. Tua ciang hi a nu le pate zong pen khial lo. Bang hang cih amau sat lo a pattah zia ding pen thei lo ahi cianga ahi ding mah. A hoih pen dinga tua hi a nute om ahi ve. Nute om inah, tate nia nu bangin tate na sat ngei a, sat ngei ding, a sat ngei. Na sat khit ciang na kisik a? Kisik lo. Na sat khit lian ciang? Kisik lo. Kisik tuan lo. Na kisik lo maw? Ken bel i as ka sat ma maw, i gen phot, gen phot in kei ka sat ban gen hi leng, dena ka cih ka ta pasal no pa biakinn ah la sin ko i huai e cin maw, EBC hin tua la sa nuam lo e sun a maw, paulap zongzong zongzong aih ciangah ka zun tha pak kaih ciat cih dan. Tun na sat kei, na pai kik kei leh, na din kei leh cin thum vei bang maw, hun sat ding ka cih zawh thum vei bang ciangah ut tuan lo, paulap zong aih ciangah tun nga vin sat ding cin tua ut tuan lo aih ciah hi, hi ci leh nidangte maw, i bang khat zo lo ding kaih ciangah ci-in bang ci dia haksa pipi a sate maw, a ute a naute musak lo in inn sung tawng a paipin sat, nga vei sat ka cih sa ih ciang maw, hih kon satna thu bang hang ci, la sa ding lo kaih ciangah ci, nidangte na ding nawn nam, na ding tam ci. Na ding tam ci, ding ding ci, tua ih leh on sat nawn lo ding cin gen. Tua ih ciangah tua zawh peuhmah bel paulam vet lo hi pah, ding pah ciatciat, tua bel kisik lo ken. Kisik lo. Lai Siangtho sungah zong ciangduai tawh taina in pilna guana a kikhah khong ta in a nu maizumsak hi ci aih ciangah mah. Sisa liang maw. Ok. Lungdam ei. Ok. Ya, i nu bang pen amah kisik lo ei ve. Ahi hanga aman a kammal sungah ngai leu cin teng a cihna sungah haksa pipi a sat cih gen ei ve. A sat ding pen haksa sa veve. A deihsak luat man a sat ahi ve deh. Hi thei le bang sat kul lo inah maw, sat kul lo in na hilh cianga maw, a mang thei ding, hilh thei ding lecin na sat lai dia. Sat lo ding e. Sat nop masak hi, sat nop masak mana kisat hi lo e. Tun gamdang US khong bang pen na tate sat ci dia kam khauh pau in tawng kha lecin amau palikte sam thei e. Amau sat vet lo a kipattahte pil ahi ve leh. Ei pen kisat sat in kipil lo zaw e. Tua le denga cih na sat cih zong pen hoih lo. Ahi hanga sat lo a hilh ding dan pen kuan hong gen. Tua ve a khasiat huai pen. I tate bangci pattah ding kuaman hong gen lo e. Tua hi ciangah pen hi thei le bang, ya, nupi ding papi dingte bang inah Sia Ziam Pau Pute khong bang ngaih ngaih huai e, amau thugen khong ngaih ngaih huai mai. Ciang nu sung in bang tun aman YouTube channel khat nei na maw. Nu sung inah, nu sung biak sung inah YouTube channel khat hong bawl inah ko tha piapia. Bawl lo, bawl lo ci nang na mawl kei tak in na theihnate ei mite in kisam mahmah hi ven. Ci. Tun mah aman hong hanciam inah video tom nono hong bawl inah YouTube khong zong om e, tate pattah zia ding. Sat limlim pen bang hiam cih leh Lai Siangtho sungah denga a gen lian e. Kei bang ka khasiat mahmah khat om ahi ve. Efesa lian 6. Efesa lian 6 a kilak thei tam? A lak ding om tam a? Hi tangah a Lai Siangtho a pua hiam ia? Efesa lian 6 a neu 1 pan 4 ciang i simsin nia. Siapa simsak ziau nei leh. Efesa lian 6 a neu 1 pan 4. Efesa a lian 6 a neu 1 pan 4. Tate aw, na nu na pate uh thu na man ding uh Khristian ngeina hi a, ahi ding mah ahi hi. Nihna, thupiakna a lian khat in na nu le na pa zahtak in cihna hi a, khapna thu tawh kizom pah hi. Zahtak lecin nang a dingin thu hong hoih in. Okay. Simsak ve lo tam cik. Leitungah na khan a sau ding hi. Okay, tua ciang. Na ci pah hi. Ela ciang tua ciang pen. Tua ciang maw. Ei mite na, ken na ka sak mahmah pen maw. Tate sat zong ken na a sai tuan lo e, a hiang na ka sak mahmah khan maw. Hi ciang, siaten thu hong hilh uh ciang hi ciang bek hong hilh e. Nu le pa, na nu le na pa thu na mang un. Tua pen khapna thu tawh kimang a le kithuah a maw, na khan a sau nading ciah kipan e, gen ahi ve. Tua le a zom hong simsak aw le a zom. Pate aw, na tate uh a heh theih nadingin bawl kei unla, Khristian ngeina tawh kituakin tai-in hilhin panta un. En leu cin. Tate, pate aw, na tate uh a khasiat nadingin ci ven maw. Khasiat nadingin a gamta lo ding ci ven maw, khat veng simsak lai uh. Pate aw, na tate uh a heh theih nadingin bawl kei unla. Bawl kei unla ci ei. Khristian ngeina tawh kituakin tai-in hilh. I hilh ding pen bang hiam cih leh Khristian ngeina tawh hilh a pantah ding. Tua le Khristian ngeina bang. Jacob in a tate bang cin. Zingsang tho bangin a tate lu tungah a khut nga-in thupha pia hi ci ven. I zang zo hi a en. Tate na nu le pa pen Khristian ngeina tawh i zahtak ding pen deih mahmah e. Tua pen Solomon den thapai. Kei ka pawlpi a ko, ka pawlpi pen Siapa Lian Mung hi na maw. Kei ka siate tawh kinial zel e. Kei bek thu thei nuam e, a nial nuam hi lo, thu thei nuam e. Bang hang na Solomon uh ciangin ah, Efesa a lian 6 na Solomon ciang bang hangin ah, 1 pan 3 ciang khawng bek Solomon in ah, a tua a tawpna pen bang Solomon lo. Ta, nu le pate aw, na tate a heh theih nadingin ah gamta kei un. Khristian ngeina tawh hilh in, maw, tai-in panta un ci. Khristian ngeina tawh pantah zia hong hilh ve uh, hong hilh un, za nuam ung ka ci ei ve. Ei tua kihilh lo e. David in a tate bang ci pattah a, Mosi in a tate bang ci, ci a kipan e, a tate pattah zia tampi tak na om ding e. Tua om lo hi cianga, tate tun en leu cin. Abraham in a tapa Isaac pen mual tungah biakna pia dinga, biakna tau lui dinga paipih ven maw. A pa it mahmah, a pa thu mang mahmah, a pa tawh ki fellowship mahmah kei le zui vet lo ding ahi. Ngaihsun leng. Go dinga, a tonpih hi ven, go dinga hi maw, tapa go dinga. Tungzang tapa le i go vang a ci dana. Go dinga a tonpih ahi ve leh. Zui zo cih pen e. Tua hi cianga, hi thei leh pen dinga cih dana, sat, haksa pipi a sat hi veve hi cianga, sat lo a pattah zia pen bangbang ahi zonga, a theih huai e tua pen, bangbang ahi zonga, hong gen ding mi, kisam mahmah hi ve leh. Tua ciang kei bang ei mi sungah i et theih pak dinga, Sia Zam Pau pute khawng a tate uh. Amah bang pen kum khat a a tate uh tawh pen, kum khat a holiday cinah, kal khat bang pen ka pai ngei lohna mun ah pai inah innkuan a hun zang khawm hamtang tua pen, vai ne nei lo e tua kisai lo, zang khawm hamtang cih khawng e amau i paizia pen. Ciang amau pen a tate limtak pattah i ciah a lawm ngaih ding na leng zong dong ngam ci ei ve, ei lawm ngaih ding dong ngam cih om lopi. Cinopna a thusim khempeuh pen a nu le pan theihpih. Dot kul lo a nu le pa tung gen ngam cih pen a nu le pa lau lo cihna e. Na tate na sa ciah na tate nong lau ahi ve leh. Gentehna i a nu a bang pen tua a pai den kei pen a ta a ut man zong hi lo inah a nu a lauh man zong hi thei e. Lau e, lauhna lungsim. Lau ahi cianga a nu om kei le pen gentehna a nu om lohna muna pai le pen sin lo limlim di ahi ve. Lau ahi cianga. A hianga tua a sin nadinga pen sat kul lo a pattah thei nading om le pen lauh man hi lo ahi ciah ut nadinga a zol thei bang hi leng ut le pen a nu a om kei zongah amah pen ut limlim ding hi ta ahi ve. Tua ciah kei bangin dinga ia, sanggampa ang dot dana kei bang ka hi zo tam, ka hi zo tam bel thei lo. Ai me tun dong, lawmnu kiang ka cih den pen tuate bek ngai ding, tua dan ahi ding. Tua ciang mi inah tate kiangah bang a leh, phone bang zong pia ding hi leng cia kipan maw. Kei ka pattah sawm na maw, phone bang ngam nang tenah video en hun khawng zong pia ziau e amau. Ni khat nai khat video en ding. En lo a bel omsak lo, bang hiam cih leh tu hun ahih cianga phone zong pen mek lo omsak lo e. Bang ci tu hun ahi ciang, IT hun ahi cianga, AI hun ahi cianga tua pen zangsak mah uh ahi cianga. A hun ciang tan e, tua hun cianga zangsak, tua hun cianga a man cianga teng lianlian e. A dang a pen themkhat zong amau a lungsimah ka phone mek hun ci a neih dinga koihsak vet. Ei pen tua hi lo na, zingsang pa kipan nitak dong i om kei nak le a man tua bekbek hi e. Mek hun nei lo ahi cianga. A hianga kham den ahi ve tua pen a kawk. Phone bekbek, phone bekbek ci na hi ve. A hianga phone bekbek pen nisima hong tawi takpi a man. Nisima phone bekbek ci na hi cianga. Tua ci amau tua na paipih uh. Tua cianga mi na kammal hoih lo khawng bang. Kei bang nidang ka tua thu khawng ka zak ma pen lem ka sak vet lo pen a tate khawng uh, ka ci ciang kammal hoih lo khawng tua pausak lo pen heh uh cin a tate a gum hi lo maw. Mi dang khat pen a hihsak uh pen kammal hoih lo khawng a zak cianga a heh pen a tawpna tintan khawng ka kah cianga pen ahi ding mah na hi e. Kammal hoih lo khawng zasak lo. Tua cianga hi thei le pen i tate pen kim le paam hoih a khangsak leng a ci ahi ve. Pau hoih lo a pau ko bang, ya, mun lai te zong thei ding. Ko mun lai pana ka neu pana khang kai cia tan thum ka phak, tan li pana mun lai kah kai ciang mun lai pen kiko ko hi den thapai e. Kei bang paisuk sang kah talkolh pau hong ci pai e. Kithei ngei hi lo ko hi ziau e, ko pen uk ngiat e. Ko bek hi lo bang ci lai hiam ci leh, ka tal ci khawng e. Kei pen ka min Kap Sian Thawn ahi cianga Ka Thawn zong kici maw, tua pen ka neu lawmte hong sapna hi na. Ka Thawn ahi cianga bang ciam ci ka tal hong ci e, ka tal a kolh ahi cianga. Ka gen noma tua pana ka en e cianga mun lai khawng pana mi thupi vava a piang om lo le lai ve. Tua ciang amau kim le paam pen thupi sak ngiat e, kim le paam pen thupi sak ngiat. Tua ciang nei lo pipi a sang hoih khawng ka sak pen sang hoih a pen amau ngeina hoih om, mipil misiamte om na vive ahi ciang tua ahi cianga i brain level kibang lo e. Gentehna ia siamah nun a sa, a tate pen hua teng ka sak. Sang hoih, sang dang zong om ahi ve leh. A hianga tua teng ka sak pen tua teng kipattah zia hoih sa. A kim le pa sang, naupangte kipattah zia hoih ahi cianga a pau limlim pen hong man zaw deuh di e. Ut bangbang pau ziauziau khawng zong pen ki-uk lohna khawng pan ahi ve leh. Tua ciang kei bang hi leh tua dana pai sawm. Kei bang tun bel ta nei nai lo maw, ya, sanggam pang dot nana. Ta bel nei nai lo. Tun bel ka zat theih khat dinga ka cihte bel tun bel zang maw. Ina, cianga i zite khasia sak lo ding, ci khawng e. Tua huna khasia sia sak lo ding. Mihing pen kitawng lo ci bang om lo e. Sia Mung Tawng ina ka kiten kum 30 ina, banga le nipi ni khat ci ven maw, za ding hi ve, pawlkhat na mu om ding e, nipi ni khat kikhawm ding. Kei nai manlang nuam lua kisa, sianu tawh, siamah Niang tawh kisil ina, tua pen ken huh nuam lua ina, a lu pana tui buak kha ci. Siamah Niang hang pai ci ve, ka pian ka suah zawh, kei ka kisil ciang ka lu pan pan ngei lo, ka khepi pan pan. Ong than nuam na hia, ci ci ai ve, kikhop manlang nuam lua kisa lawm teng kitolh lua e. Ka cin ma kum 100 i nungta zonga i kithutuak nai lo ding e. Ka cin i deihdan, i duhdan kibang lo, i mi limlim kibang lo i cianga, eng kitelsiamna, kitheihsiamna ci ka om ding ina. I kipattahna pen bangbang zonga ei pen kipasak lo ding, kinusak lo ding ina. A hoih zawte pen kan toto ding ina. Denga cin a lai khong sim ding, kei bang lai sim o ci zene. Ni khat a lai tawm vei ta sim ding. Bang ham ci le, ka laibu simna sunga tua na lai sim pen awging tawh sim le cin tua pen zong nau in za ci e. Cin lenga sin, bang le sin kai cia maw. Sim kai cianga, i thugente zong amau thei hi ci. Lai Siangtho sungah zong Jacob le Esau bang e. A nu sung pan kitawng limlim ta ci ven maw, gil sung pan kitawng limlim phot. Amah i denga i lai sung dan mah, amah a nau gil a om sung peka amau pen ngaihsutna nei hi ta e. No keu le kha nih kha thum a pha khat pen a mai a hai ci ci nui ding ai ve. Thu a thei ta e man nui, oh, kei ing kiciam uh e ci a thei ai ve le. Lauhuai mahmah, a ging vava khawng om ding gentehna ina, nu le pa kitawng vava ci khawng le a ta kap ai ve, kap in a cih lohpi. Thu zong a thei, a pau thei zong hi nai lo ve, thu thei ta i ciang kidop huai ci khawng e. Kitot khawng cianga bang kitawng lo om lo ci kitot. Gamdangte a bel a nuihsuak huaipi amau maw. Kitot cianga zong kitot dan khawng kisinsak ve de amau. Kitawng veve ding ci kitot dan sin e amau. Kitot dan sin ci ciang a heh uh cianga pen a tate mai uh a hehna uh pen kilangsak ngei lo ina, a tate lupna khan khawng koih ai kei le a pute kheng khawng hawhsak ina a lungkim lo na kigen e. Kei ka lungkim lo tua hi ci khat i gen a man cianga bek khat in dawng thei, kidawng kisai ziahziah lo. Khat in tai ve tai ci, khat in tai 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 ci ci lo ci. Khat i gen pen gen. Tua ciang amau a nupa kikhen ding, a lampi ding totnop kibang lo ei le a kikhen phial zonga a tawpna nitak an pen, last dinner pen, nu maitai taka ne khawm thei vem ngamdangte kitot uh cianga. Kikhen ding maw, a kikhen, ei kikhente, en ne khawm ding ci ta a man hi ta e. Lu le ta zong phawng nawn kikhen e. Amau kikhen ding hi ta, nitak an sai thupi penpen a pai inah an ne khawm inah tuni pen ei a ding inah i nupa hi inah pan a tawpna hi ci inah an ne khawm a maitai ta kikhen thei ve leh. A tate uh thupisak ngiat e. Thupisak ngiat. A hiang gamdang ka ciang ei mi sungah thupisak nak tam e. A tua sunsunte mah mi hong suak lele. Hih tawh kisai khat hong gen beh ning e. Kei zong ka mailam ning thei keng a hiang khat hong gen beh nop lai khat om e. Banga i thulu la thak khat pai leng la kizo tawn lo ni ciangin ah. Ei mite bang ka gen khelh leh hong na theisiam unla, online kikhah ding ahi ciangin ah maw. Hong theisiam unla, hong maisak unla, hong thum masa hi ngei. Hi liang ahi ve. Gen nuam lua kisa. Pastor-te innkuan deuhdeuh, pastor-te tate khawng pen sia deuh ahi ve. En kik pak dih uh. En kik pak dih uh. Kawlpi khawng ahi zong, Tedim khawng ahi zong, i khawng ah koikoi ah en vo. Pastor-te i tate pen sia deuh ahi ve. Pastor-te ta cianga hoih deuh ding tawh kilawm e. Ahi hang ka kankan cianga maw, ahi ding mah hi na. World Vision founder pa, leitung a nusiat ding cianga a gen khat pen a kisik a dot leh, ama World Vision in a kipat tungah pen naupang nu le pa nei nawn lo ci khawng maw, a haksate khawng ama hu a panpih ahi ve. World Vision hong kipat tungah maw ama i nasep pen leitunga tangahte tampi tak pen aman hu a pan ta ahi ve. A hiang a tanu hun pia man lo e. A kisik penpen bang hiam cih leh a tanu in interview a gen ngei ci ahi ve. Ka pa in, amah a tanu kisih bawl sawm ngei ci a maw. Ka pa in leitungah mi tampi takte hu in panpih mah e. A hiang ken ka pa itna khat vei zong ngah ngei lo ci e. Tua pen World Vision founder pa a sih kuan ciang a kisik penpen ka tanu hun ka piak lo ci a, na sa in tua pen a kisik penpen ci ahi ve. Tua cianga sia, ei Zomi sung khawng kei cianga makai deuhdeuh ai kei leh siate khawng bang a tate uh sia deuh ka cihna pen, Pasian thu gen loh ding hi lo, gen lua uh e. Gen lua ci lai a val lua bang a, val lua bang hi sam lo maw. Gospel pai, crusade bawl pai pai uh in a tate hun pia man lo e. A tate in a pate itna zong ngah. Kei ka theihte bang maw, a tate in a pate hopih ngam vet lopi. Pasian nasem tata maw ka et cianga hopih ngam vet lo. A deih zong, a duh ci kei uh, a deih, a kisapna leng gen, ngen ngam lo ahi ve a pate kiangah. Tua pen bang hiam cih a pate in midang, kua le Lai Siangtho sunga na innkuan na zingvai ding hawm in a cih bang a le, Pasian in a nuntak pen kum 11 pen Hezekiah kumpipa e. Na innkuan na zingvai ding hawm in ci ven maw. Pasian in zong thupi a sak penpen innkuan ahi ve. Innkuan lem lopi a man kuamah lem bang a le, lamsang lo ci ni. Innkuan mah thupi e. Innkuan a thupi penpen. Tua ciang Thuhilhna a lian 9. Thuhilhna a lian 9. Thuhilhna a lian 9 a neu bangzahna le aw. Thuhilhna a lian 10 a neu 9 hi zaw maw le. Lai Siangtho dam sak na maw. Ina, tua tengah bang ci hiam cih leh, leitungah na nuntak sungin na it na zi tawh a nuam thei pen om in. Hih bek mah hi ding hi, na lawhtak ding hih bek mah hi ding hi ci. Na lawhtak ding hih bek hi ding hi ci. Ciang Pasian mahmah in pen innkuan thupi sak e. Tua ciang innkuan thupi a sak lote pen a thupi sak lo kisia hi ve. Kei bang dinga ka cih dana, ka gen kha long maisun ka cih dana. Kei theih sunsun le, ka et sunsun pen Pasian nasemte tate limlim pen kisia zaw deuh e, bang hang kisia hiam cih leh. Hun pia man lo e. Pasian thu thupi mi vei lo liangin a tate uh pen kem man lo e ci a tate uh pen sia e. Tua ci na mu ia. Tedim khong a zong tua ci ahi a. Kei ong ka theih theih om ahi ve Tedim khong a zong. Kawlpi khong zong ken ka theih om e. Tua ci i tate pen thupi lua e. Sia Ziam Pau pen thupi ka sak mahmah pen e. Hih zah ta buai napi in a innkuan pen thup. Amau nupa pen maw a lamdang. Sia Ziam Pau kisam thei lo e. Thuhilh ding na sap leh Sia Ziam Pau kisam thei lo. A zi tawh na sap khop lo phamawh. Amau tua lo a pai lo ci. A nupa na sap kei le pai lo. Aman ci, leitung pen ei thu ci ei ve. En ah rule, en ah kei hi dan ing ci leng, ei hong deih taktak te ei dan hong zui ding hi ci ei ve. Sia Muan Sum in zong a genna khat ah bang ci hiam cih leh, khatvei ciang a thu um mite pen hong bang a le hong kituam koih hi, hong kineu bawl hi, hong kinawlkhin hi ciang maw. Thu um lo mite in ah, thu um mite pen hong tuam koih ahi phial zongin ah, thu um lo mite sep theih loh pen en sem thei leh, hong deih kei uh zong ah hong deih veve hi ci ei ve. Kipawlna sungah thu um mi bel deih lo. A iangah tua thu um lo mite in ah a sep theih loh khat, hih thu um mipa sem thei veve leh pen hong deih kei zong ah hong la veve ci ei ve. Tua ciang ei innkuan mah thupi e. Innkuan thupisak leng, kei bek hi kei, nang zong e, i vekin ah mailam ah zi nei pasal nei ding, pasal nei sam lo ding nei vua no zong. Na nei uh dia? Na nei uh dia? Sawm sawm maw? Nei tek ding hi ve ang. Tun ciang pen innkuan mah thupisak ngiat ding e. Innkuan vai vala pen bangmah gen lo ding hi ve leh. Sia Zam Bawi zong kei etteh mahmah khat hi a, i laitung pan khatvei zong khat gen nai lo ka ciang gen nuam ing Sia Zam Bawi zong. Hih zah takah buaina panmun tampi tak nei napi in ah, a innkuan a family time hi den kei uate. Lamdang ka sak maw. Hun pe nuam le pe zo ve aw, ei a vai nei, vaipi tak a nei lo teng ve hun a pe zo lo zaw. Mi leitung tawh ngam tuamtuam na kizom zihziah ten a zi a tate hun pe zo piak sawm ai cia pia e. Tuate mah pen en huai maw kai ve tuate. Kei muhna hi ei maw tua pen. Kei ka zahtak mahmah sia pawlkhat zong a zi a tate tawh a ki close vet lo, a kizom vet lo, a kihopih vet lo mi tampi om ai cia ken tuate eng vet lo kai ve. Bangzah tak a hau zong ken eng lo tua lamah. A lawhcinna mah eng mah ning, a innkuan nuntakna ken eng lo. Bang hang ci a taten leng hopih ngam lo ci pen ken eng lo e. Midang in hong hopih ziahziah in i taten hong lau mahmah ci pen bang hi ding tua. Leitungah i nuntak sung bang ahi a i lawhtak ding. Thuhilhna sungah zong na it na zi tawh nuam thei pen om in hih bek mah hi na lawhtak ding ci ahi ve. Tua ciang kei kong dawnna tua dan hi inteh. Ena ken zong tua dan pattah sawm maw. Hanciam sawm. Tua ciangah laibu bang tun ka zi bang pen tate pattah zia laibute bang tun. Ken laibu uk kai ciangah laibu ka neihte mah amah nisima simsak hamtang. Pattah ziate simsak tawntung. Thei limlim leh a zang kei zong thei photphot leh. Tua mah ci lo hia ci leng hi mai ve ci ding ai ciam mah zong a sim limlim. Ena ciang thu ngetsak tawntung ding ci khong e. Tua pen kei ka zat theih, pawlkhat cin a leh, tun a tung hi pan ei cianga hi mah inteh a ci zong om lai ding ei mite vaivai maw. Ina kei pai sawm dan hi ei, tua dan hi ei maw. Tua ci dawng thei ngei a dang om lai dia. A dang om lai diam. Ken leitungah pen lauhuai ka sak pen, lauhuai ka sak pen le nop tuak lo ka sak pen pen innkuan khat a om in a kipaupih vet lo a om ci pen ken olsa lo e. Ko kei ka innkuan sung ken tua pen ko innkuan a zuak hi tuan lo in a ko pen tua dan ka i ciang ua ken tua pen feel e. I lunggulh khat, i lungsim sungah om khat pen kigen ngam lo ci pen innkuan i hi mah diam a ci kai ve. Gamdangte pen en aw kum 60 bang pha ta e. A pa pen kum 80 pha, a tapa kum 50, kum 60 pha e. Pasal tuktuk kikawi ngaungau hi ve. Ei, na pate na kawi ngam uh ding. Kua na pate kawi ngam ding. Mi kikawi in a, a laisai. Ha, Topa thupha. Ci a kikawi ngaungau uh e. Tua bek ci kei uh, tate ci nai kei uh. Nupate zong hong it ing ei ci a kici ngam nawn lo mi tampi tak om e, 100 a kici ngam diam Zomite. Khua khat ah tendan ka piak lai, na pasal kiangah hong it ing ei na cih loh zawh kum bangzah hi ta hiam ci ka dot leh ka kiten zawh uh ciang ci nawn kei, pai mai veng aw ci ahi ve. A maizum ahi ve. Ken tuni tak a sinsak e, ci un, kisin un ci. Papi ti khiang ci. Nang e le na cih loh zawh sawt ci. Ken nung ka cih loh zawh sawt mah ci. Nang deih lo mah ci, deih mah e ci. Deih tuaktuak kigen nawn lo e. Nu nang na ci ngei a, na pasal kiangah. Gamdangte bang pen nasem a kuan ding cianga, awle zong mudi veu cin. I love you a cih kei le pen khasia liang ahi ve leh. Nisim a itna pen kigengen ni uh de amau pen. Itna pen bei thei lo napi in kiam thei ci ahi ve. Thaksuak tawntung ding, hong it ding ei, hong ngai ngei ci tawntung ding. Nitak a na vak ciang a zan pha maw ci mi pen kamnem pian ahi ve leh. Na lup ciang a zong na zi zong zan pha maw ci in ci ahi ve. Na lup lumkhawm tektek, nang, na lawmpa pen naksia damdam nang ihmu thei vet lo na hi ve. Om hi lo hia? Om ahi ve leh. Lumkhawm, lumna kha tungah lumkhawm tektek pen ki-ihmu thei lo thei. Khat ihmu thei, khat ihmu lo thei. Ihmu thei vet lo thei. Tua hi ciangah ihmut ding ciangah zan pha maw, na ihmu thei maw, na tawldam maw, kici tangtang ding ci ahi ve. En tua pen innkuan sungah zang lo inah, i vengte tungah zang den hi ve. I vak ciang, hei zan pha maw, na ihmu thei maw ci-inah, hei innkuanpihte en gen lo e. Innkuanpihte i gen zawk ning ci ahi ve tua pen. Hih tuak na sa uh hia? Ken zong thei lo, a hiang hih tuak sa ka hi ve. A cia tuate khawng bel hia sanggampa dotdan a, ken zong, ko zong tuni dong tua zang maw. Zan bang ciangah, na ihmu thei o, na tawldam o, kici tangtang e. Bang cih leh, lumkhawm tektek pen ki-ihmu thei, khatvei ciangah i zite khawng nak damdam in ei ihmu thei vet lo. Ei ihmu nuam mahmah in amau ihmu thei vet lo ci om ahi ve. Tua ciang thupha kipaih tangtang uh e ci ahi ve leh. Ciangah amau a cih pen i hehna pen ni tumsak lo ding ci khawng e amau i ngeina pen. Na heh leh zong nitak ni, gentehna inah zan 12 a sat ma limlim a na hehna hang gen ding, puasuak lo ding, kholkhol lo ding, gen ding. Tuni tua nong ci beh kei ka lungkim lo e maw ci lel ding ci, siangtak a gen ding e. Theisak ding, na hehna theisak ding ci khawng e. Hehna thei kei leh, zi neih ciang ka theih khat maw, zite hehna khawng maw, a lamdangpi hi lo. Ci kikawng e. Neu cik bek e amau hehna pen lamdang vet lo a. I nui peuh suak ahi ve, a hiang a amau heh hi ciang a, ci theihna om lo e. Amau heh ta hi ciang a. Ya, ka zin zong en khan cin a maw. Khat hong gen leng ko bel sawn nai lo, ka kiten zong sawn nai lo ya. Ka theih thak khat bang hiam cih leh maw. Nipi ni kikhawm ding inah, aman bel ei hong hoihsak nuam lua e. I sam khawng bawlsak inah, sam hih tawh, sam sih tawh hong hihsak nuam e. Ei hun ngak lah lua e cia. Hih ci ka cih pen, kisam kei cia, amah i sam sih tawh hong hiatsak pen e. Kisam kei ka cih pen amah khasia lua. Hi zen ei. Tua pen amah heh. Hi lian. Tua pen a taktak a ei pen hun manlang nuam inah, hun lap lo ding lau hi ve. A hiang a i zi in pen ei hong hoihsak nuam ahih ciang a, aman hong puah. Tua pen amah tua leltak tawh heh ci theih lo e, amah hehna ahih ciang a, amah heh theih dan ahih ciang a, tua pen i telsiam kul e. A hiang aman gen lo ahih ciang a, ken thei lo. A bang nang heh na hia, ci ci e ken. Aman gen vet lo, tua ciang a, a nitak, nitum bang a leh, zan ciang a, aman bang a leh, hong gen pen bang hiam cih kei. Tuni bang a leh, en kithawisak nuam lo maw, tua na ni na. Nang tua tua heh maw ci ni suak e. A hiang aman gen lo ahih ciang a, ei, i lungkham e, lungkham ta e. Kitheihsak huai i hehnate. Ei a ding a hi ziau zong na hi thei e. Tua khawng pen thupi mahmah ci e. Inah, kei bang lettui a zang inah, tun bel thei pai kai ve. Tua ciang a, numeite hehna, nidang khualai khawng ka sim a thu khawng ngai ciang, numeite hehna pen lamdang vet lo a cih pen, a lamdang vet lo takpi mah na hi e. Pasalte a ding a hi ziau na hi inah, pasalte in a hehna thei inah, aw ci leng amau zong a lungdam ziau lel e. A hiang a hehna hong theihsak lo ciang ei hong i lungkham e. Bang heh a leh bang hih khial ka leh kici ci maw. Inah, okay. A dang om lai dia. A dang om lai tam, om lai nem, om lai nam, a om lai nam. A om lai dia. Kikup nop khawng e, dotna hi lo kikup nop khawng. Tua pen, kei bang hiah, i nute hiah, hong gente bang ka lungdam mahmah pen. Tua bang hi leh koi dan hi tam cih pen. Ken zong ka gen ciang a man pen a gen hi lo e. Kei muh leh kei tuak thu teng a gen bek hi inah. Tua bang kikupna khawng ah a kihel nuam i om lai dia. A dang om lai dia. Nitak ciang a ei subject dang pai tai ding ciang maw. A dang om lai dia, hi tawh kisai. Hih teng i sep nai lo ciang i khantoh nading mah ahi ve leh sem nai lo i ciang a. Kuamal dong lo na ciang khat gen lele na ngei. Innkuan tawh kisai. Gamdangte in a deih mahmah uh khat pen ankuang a thu kihilh ngei lo ding cih pen a zat uh hi na. Tua hong gen cianga Zomite ka et cianga Zomite bang hanga an ne khawm nuam lo. Tate na nu le pa tawh an nek khop ding pen ut lo hiam cih leh nu le pate na tate pen ankuangah thu hilh den ahih cianga ut nawn lo, an nekhawm nuam nawn lo ahi ve. A su cu ka muh maw. Amau thuhilh hun pen bang hiam cih leh nitak ah family time ci-in ah, nitak khuazin khit khawng ciang innkuan ah a vai teng uh nusia in ah khoi pai vo, khawlkhawm nei ci-in ah, la khawng sa khawm, Lai Siangtho khawng sim khawm in tua sungah a kihilh nop, a kitai nopte uh thupi takah kigen kitai uh e. Ei pen ankuang pana i deih loh teng gengen i ciangah a tate in an ne nuam lo hi lo, ei tawh ankuang umkhawm nuam nawn lo e. Bang hiam cih leh ankuang umkhawm nopnopna a hang pen ankuang pan thu kihilh ding ahih ciangah amah ankuang umkhawm nuam nawn lo e. Tampi tak mu ing kei bang hi pen. No tua dan khawng na mu kha uh hia? An nek ding ciang vak ci khawng e, an nek ding ciang a ihmu khawng kineih ci khawng e. Hih tengah zong khat le nih zong om kha thei ding e. Ankuang umkhawm nuam lo hi lo. Thu kihilh ding ahih ciang ut nawn lo e. Ko lam a bang kizang mun lua tawh pen. Ko lam a bang maw. Ankuang pen thuhilhna kinei e. Ankuang pen thuhilhna ding hi lo in ah, hei na meh bawl lim si e, a lai sai. Bang na sawn e a, a i bel ci tawm cik hel deuh lai, lim zaw deuh. Lim, nak lim min cei maw ci a kipan e. Na meh wan thei lo maw ci. Ciam lo maw no, khawng ci lo ding na. Ci tawm cik hel deuh le nak lim min cei ci khawng e, a kammal hoih nunu a gen kul e. Ankuang pen lungnopna ding hi na, itna ankuang i ci mah, itna ankuang maitai tak i nekna ding mun ci hi ve amau. Tua ciang amau an nek ciang amau ciamnuih khawng bawl uh e, na, khawng ciamnuih ngeingai uh e. Thu kihilh lo. A dang om lai dia. Nai 2 ciang hi na, nai 3 ciang i lak to man bek hi in maw, nai 2 ciang hi na i tintan pen. Dot nop om dia. Ok. Khai, thu kikum, i siama nu hi na, hong kihel zan lungdam mahmah hi. Family time pen mate. Ei khuano lamah bel maw i zat ding haksa. Bang hang hiam cih leh, tua ciangah ankuang a thu kihilh cih pen ei ankuang bek a kimu i ciam mate. Thu ankuang bek a kihilh pai e. Tua ciang nitak khawng family time pen zang thei lo, tua ciangah ei nu le pa mah, ko bang bel Pasian hehpihna tawh ka pa tawh ka lungdam mahmah, bang hiam cih leh ka pa'n bel hong uk ci mai ni maw, ko ka pa pen zahtak mahmah e. In ko bel ka u tegel, pasal tegel bel amau a hun khat ciang bel themkhat zu hong dawn in vak thei tua dan bel hi in. Eng ko numei teng bang bel kei tungsiah bang ci mai ni, ko khuazin sit le ko vak ngei vet lo. Cih dan in nitak a hun kizang maw, a yang tun tu lam ciangah bang hiam cih leh khuano lam ahih leh ei khuazin sit ciang inn khat khit inn khat kihawh cih dan e. Tua dan ciangah ei innkuan guak family time i neih ding hak baih lo. Hi thei mel lo ci mai ni maw. Tua ciangah veng le pam khawng kihawh ei man mahmah. Ka cih ciang bel ei nuang hawh kon ka cihna bel hi kei in maw, hawh le lun la. Ka gensia Jem Pa Pun zong gen ngei e. Ei man mahmah in i vengte kiangah va tu mate, va ciakciak. I vengte man lo e. Cih dan en tua bel kitheihsiam vet lo in. Ei i man mana i vengte kiang khua ciakciak cih dan e. In i vengte zong a family time uh nei thei lo. Ei kiangah bel kizang thei lo in tua pen bang i cih tam. Koi dan a kipai le hoih na sa cih dan maw. Khuano lam khawng a maw. Ei kizang ngei kei num mai ing i khuano lian a maw, ei family time bel maw. Ai ciang tua khawng ko bang bel Tedim khawng a ka mu ciang bel koima kivak lo, Tedim bel tun nai 6 khit kivak thei lo ai ciang a, ko bang bel khuazin khit ciang khawng le naupangte bel khuazin masiah bel inn nuai khawng a vaksak in a lawmte khawng tawh kithawlsak tawh khit ciang a, a lai a sim ma themkhat vei kimawlpih in ompih cih dan hi thei e. A yang khua kong ciat, khua khawng a om leng bel tua dan lem tak lo dak khat om e. Tua pen koi cian khawng a i management tam nang koi ciang a i sut dong nuam zaw ing ei. Ok. Ina lungdam ei maw. In kei bang ka muhna maw tun ka lawmte sem bang e. Tua sem Tangpua ci tua Sia Jem Pa Pu tua Sia Kham Kho tua laibu hong gelh khawm pate bang. Amau nitak sim a amau thunget khop nei e. Kuikui pai zong a tua lap a ci hamtang e. Amau mahmah thupi sak ahih ciangin tua pen a thupi dan hi ziau in mu ing. Tua dan a paipai ahih ciangin maw ei amau kiang zin tungte i kihel loh phamawh e. Tua ciangin a leng la a nei zong amau neihpih ziau e. Koi, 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 thu ngen nei, thu ngen nei, Lai Siangtho sim ding. Tuni nang i Lai Siangtho sim na telna teng gen uh ci ziau e. Ei a ding bang a lam nang kei e. I tuntungah ei bang family time pan a kikhang lo ahih ciang maw. Tua kong gen ang ko zong family time a nei hi lo e. A yang a kei bang ka kan ciangah family time pen kei hun a neih sawm ding a ci e. Nu le pa hawmthawh nai lo, amau zong a manphatna zong thei lo ding, a pat dingna zong thei lo kha thei ding e. Ai amau hih Lamka lamte bang pen family time pen neih pian a nei uh, hih lamten maw. Nungah Lamka ka pai uh, gentehna Sia Thang Biak Mungte ei zong inah, ciang Sia Lang Khan Cinte khawng bang. Nitak a thunget khop pen nei tawntung hi ve aw. Tua pen koikoi a vak zong a tua delh a ciah tangtang e. Tua pen ei innkuan thu ahih ciangin koi mi tawh kikup ding hi lo, ei innkuan thu kim leng pen a hi zo a um kai ve. Bangmah zong, pa nang zong na nasepna pan tuang ciah inla. Tua hi lo. En na Sia Ziam Pau pute bang zong. Deng a cih dan a, amau sang ei buai zaw tam. Buai zaw lo limlim ding e, amah. Bang a le Mizo ngam bek hi lo a, India tuiphum kipawlna sungah cih khong gen hi ven maw, tua tengah makaipi khong sem ngei ci ve. A sepna pen ei theihpih loh tampi tak om ding e. A thugen nading tawh a bang tawh tampi tak om ding. Ahi hanga amau family time ngah zo cih pen thupi sak ahih cianga ngah zo hi a om kai ve. Ei bang zong nitak khong mi kheng i vak i bangmah hi i tuan lopi. Pai i phei bang ina lampi pan koi a pai ding thei nai lo hi lai bang. Ka cihna hih pen ei innkuan ina nambat khat ah nu le pa pen ina kikum ding ina bangbang hi zong nitak simin neih sawm ni. I kipat tung men haksa ding e bangbang hi zong a. Ahi hang kei bang tangsemte kiangah kei bang nih vei thum vei tung ngei khin kai cianga amau dan bel thei ta e. A pi ina amau pi tawh cianga a ni a cih tawh cianga U Sem tawh cianga a inn tungah a panote tawh ina amau bang pen nitak sima. Ahi hang tua pen amau an nek thungen a zang suak e. Nitak an nek thunget zang nawn lo ina tua pen Lai Siangtho sim ina tua cianga thunget phulak ding a neiten thunget phulak ina tua Lai Siangtho a simna pana a thangah khat uh kihawm sawn ina, kei pen tukal vai tua nei kei cian thunget nang phawk un cih khong innkuan vai mah kigen e. Tua cianga innkuan vai zong pen innkuanpih den theihpih e. Tun innkuan kikupna la om lo, family time la om lo, thunget khop la om lo i cianga i vai zong innkuanpih den thei lo thei e. Tua ciang amau pen tua dinga ngiat gel ina tua pen koikoi U Sem bang vak nasepna pana kei family time ina innkuan kikhop ding om ci delh vangvang eng ciahpi vangvang e. Aw, hih ten bel ahi ngiat thupi sa hi cianga a zang zo hi a ci kai ve. Ya, sanggam nui ong dot dana thupi sa ding ina ei mahmah hih zo ek leng leng la ong hawh le zong ciahsak lo in neihpih ziau di e. Khoi innkuan kikhop nei ta nei leh khoi ci leng nidang cianga zong innkuan kikhop khongah ong kihel nop mel kei le zong amang pai nawn lo ziau di a tua hunah. Amang pai hang zong phattuamna om vava lo ding pi. Ka ciang kihawh hun pen zingsang zong om e. Vai thupi e le zong gen pak thei lele. Ka ciang mi pen tuni a i gen dan e. Mi thupi masa lo. Na innkuanpih zong thupi masa lo, nang thupi. Tua khit cianga nang thupi khit cianga na vengte thupi lo, nang innkuan thupi masa hi cianga ei innkuan thupi sak ding e. Midangte ei innkuan dungzui a amau gamtang zaw ding e. Ei mi khat hong hawh hanga i sep ding teng i khel le pen ei pen mi tung kingai cianga ei nuntakna kikhel zaw ding. Bang a le ei a dinga hamsiatna om zaw ding. Tua cianga kei ngaihsutna pen en thupi Lamka bang ka muh ciang amau bel mi khem ka paina khempeuh nei mai vo. Kei bang amau bang hih Lai Siangtho simna pan na thangahna gen o ci, tuni tang nang gen ding hi ci gensak zel e. Kei sermon pen ka ut vet lo khat ahi ciang a gen ina a sawt hi lo, minute 5 minute 10 gen limlim ding hi, ko i zat ngeina dan nung ci ina. Tua pen kal khat kal nih om cianga na nop peuhmah hi tua pen. Amau ciang lamdang sak dinga gen kik leng a paipaina mun pana tua delh tangtang mai thupi ka sak penpen. Family time nei tawntung. Khualzin a om le bel khualzinte phawk ina a om thei sunsunte nei hamtang. Ei zong nitak khong i sep ding om sam lopi. Single leng nei nuam leng kinei zo ding ka cinopna maw. A hiang bel i neih ngei hi lo ahih ciangin ah haksa mahmah ding. Tua khat in mu ing ei, kong dawng kha tam thei lo. Amau ka muh lian ciangah kei zong ka mit a vak lian hi in maw. Mit hong ciahpih vangvang zel e, ei amau kiang tung in ah ei a vak khawm in ah, i vai om, i vai tampi om zongah ei tung e nunta i ci ciahpih e. Vai teng nusia kiciah hi ta zel ei ve. Ina, tua khat kei muhna maw. Ina, a dang om lai dia. Nuam semsem ei. Amau tengel bek maw le thusin nang pai. Ko tegel hong kidel ei cia cia ne. I zong kibang pian ne, i nungak khat vei ci ning zanal maw le sia pan a thugen dan a. Ko i bang a le ka gen dan ding zong thei kha. I nasep bang hi le khuamial khawng ciangah ko khawl in an huan ziau ci ve cin maw. In tua dan bang a family time bang ai zong kikhop bang nei ding hi leng kei bang bel i sia mahmah deih ci dan a ko ka neu tung uh pa tagah i ciangah ka nu nasep ton pan ta e maw. Mun dang a zong na pai uh ciangin na sep lo a maw, mi mai kivil thei lo ci zin na tun uh ciangah i awng puah neng ai zong maw, a puan khawng uh zong sawp leu cin min hon en thei lo cih bang om lo ding cih dan khong. Tua ciangah vak huan zong om lo e maw, nipi ni sun bang hun man ciangah vak thong om lo. I nasep diam kei le buh ni nen khol ding, vaimim su khol ding cih dan khong, kel khong hon khoisak cih dan om thong om ngiat lo. Tua ciang ei zong tua dan khong ki-eng e, en bangmah kinei lo a, i ciana i sep lo a kinungta lo ding cih lungsim khat kinei in, tua dan a hun awng kinei lo. Nitak bang hi leh ei zong khuamial mi bang hi leh lo kuan bang cia bain an nai 3 bang a ne maw, man hi ziau, ol hi ziau. E ko bang hi leh khuamial cia i cih dan a, kei bang huan khong bawlin, mehlei khong bawlin a kimuh theih ciangah tuate sem e, khua a zin ciangah khawlin, an huan. Hun pia lecin tua na hun piak i manphatna bel ngah kik limlim ding e. Ina, i thupi sak zawk ka cinopna, minute 15 bek sawt lo ding, amah sawt le zong dinga mihingte i en lecin. Tulai ciang mihingte i lunglutna pen maw, setkan 12 bek ahi ve. Leitung i a banga le a lihlana uh a maw, a na khatna uh a setkan 12 bek. Cinopna, nai 2 video pen kuaman en zo nawn, nai 2 video pen a pat pan a tawp dong kuaman en zo nawn lo ina, TikTok pen nai 5 sung en zo e. Man thei dia. TikTok video pen setkan 15 khawng bek ahi ve maw, setkan 10 khawng bek. A yang tua a tom mahmahte pen nai 5 sung khawl lo en zo. A yang a nai 2 video a sau khat, thu khat pen nai 2 bup a pat pan a tawp dong en zo lo. I lunglutna pen mun khat a pen sawt om zo nawn lo ahi cianga, thungetna khawng zong minute 15 ciang i la hoih mahmah ta ci e. Tuan zong hih pen i simina zong a taktak a hih dan a i gengen pen siang gen leng i lunglut mahmah ahih leh bek a kingai zo ve. Tua lo pen ngaihzawh nading vai om lo ahi ve. Ni khat a nai 6 sung bang tucip cih pen ol lo e. A gente thu khat ceu a ngaite ding mekmek a zong ol lo e, ol lo nasep ahi ve. Tua ciang ken zong hehpih peuhmah e. Ina, nui hong dotna bang hileh, kei bang hileng bel, thupi sak leh minute 15 bek na nasep teng thupi lo hi lo, sem ding, a yang tua khawl pak ding, na thunget man khit ciang zom kik lel ding, khawl cip suak ding hi tuan lo maw. Khoi, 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 i na khat na, i bang a leh, i na khat hun tai ci khong. Tua ciang ka lawmte khat thupi ka sak mahmah, an nek khop zong, amau tua hun a an nek khop ding ciang tua, okay, ya. Tua ni Mungpite, Kawl ah piano tum maw, jazz khong a tun Zangkong om ina. Tuate leuleu pen lamdang ka sak mahmah pen, ka paipai nung man nitak nai 6 a an ne khawm kai ciang koikoi ka pai zong a, music tum koikoi ka pai zong a, tua pen delh loh phamawh, tua pen koi family rule cina. Innkuan i ka thukhun uh ina, nitak nai 6 a an ne khawm, zingsang ka ne khawm man kei uh zong a, nitak an pen ne khawm hamtang tua pen ka neu tung pek pan uh a, ka pate nong zatpih in ci amau kum 30 val khin tai. Amau tua dan na zang zo uh e. Tua dan a pai vet ahih ciangin nitak nai 6 pen a taten zong ciah loh phamawh a tua dan ahih ciangin a vai khempeuh kei ka vai om ina ci. Tua pen nai 6 a an ne khawm tawntung cih pen tua ni Mungpite hong gen hi lala tua zong thupi ka sak mahmah khat maw. En zong sawm leng kingah a sam lo dia, mi nasem hi sam lo veng. Ei nasem hi veng. I ut le khawl thei a maw, i ut le sem thei, i ut le khawl thei veng. Mi kiang nasep bel kingah lo e. Khawl hun ciang bek kikhawl thei maw. Ei nasep ahih ciang ut le kikhawl thei e. Tua nan nong dawng thei ngei maw, kong dawng kha tam thei lo. Ina, thupi lua maw, ina, lungdam mahmah ina, mi zong seh 10 suah seh 1 bang bei ta i ciang ina. Bangmah zong nai 3 le minute 15 bang sat to ta in maw. Hun tampi ta la to hang, lungdam mahmah ina. Tuni zingsang nai 9 pa kipan maw, nitak lam nai 3 le minute 15 ciang dong bang hong kihel maw. Nu le pate, sanggamte, ute naute tawh lungdam mahmah ina. I gen khakte sungah a hoih sunsun om le tuate pen en nuntakpih leng mi a ding hi kei ei. I gen zel dan a nang i an nek pen nang na gilvah ding hi ziau e. Na vengte gilvah lo ding. Tua ciang na vengte khantohna zong nang khantohna hi lo. Mi tung kingah lo ding. Nang na khantoh sawm le nang kalsuan ding hi ziau. Mi en en lo ding. Mi tung kingah lo ding. Lawmte in sem nai lo pi ci lo ding. Lawmte sem nai kei le sem lo e. Nang sem ding e. Na hoih i sakte zang ni. Tua ciangin ah hoih i sak lo, ahih kei leh na san zawh lo, kei gen pen man pen hi lo ahih ciangin nang lungsim le nang deihdan tawh kituak lo om le zong na nusiatsak inla hong maisak un cih zong maw, tua hong thum nuam ing. Bang hiam cih leh sanggampa tungah puan hoih mahmah pen ken hoih sa mahmah in ka lei hang, ken ka silh hang, kei tung hoih lo thei e. Nitu puan silh hoih sa mahmah in ah nang lei lecin silh lecin na hoih tuan dia? Tuan lo e. Kei gen khempeuh zong nang a ding hoih lo thei ka cih nopna e. Hoih khin lo thei, tua ahih ciangin kei gen khempeuh a man cihna om lo. Ina a hiang a hoih sa, hih bel hoih ve aw, hih bel zuih huai, zui leng lem inteh na cihte pen zui dingin a hanciam khawm ni cih ken hong gen nuam in, nitak ciangin ah nai 6 le lang in ah ahi thei teng maw, a man teng le ahi thei zaw deuh teng kimu khawm leuleu ding hiang, thulu dang khat pai ding hiang cih maw. Tua hong gen nuam in ah tuni tak, tuni zing pan nitak lam dong hong tonpih Pasian tungah lungdam hang in ah, hong kihel mi khempeuh tungah lungdam mahmah ung. An kam na lim un la, na tawldam un la, nitak ciangin zong hun lap in ah ahi thei teng kipan ni cih maw. Tua khat hong gen nuam ing leh kei hun tua zah ci leuleu nei leh. Lungdam hang ei le maw, tua Pasian thupha hong pia in ah tu na, ni nihna bang kalsuanpih ahih man a tua lungdam hang. Tua ciang a tua siapa cih bangin ah, nitak nai 6 le lang maw tua, lai khat ka simna sungah bang ci hiam cih leh, a khangto nai lo gamte in ah, hun tawh kalsuan hi ci, gentehna in ah ni tum nai kei de, khuazing nai kei de ci. Ai a khangto gamte in ah nai tawh kalsuan hi ci. Ni tum ta kei leh, khuazing ta kei leh, nai 6 le lang a kicih leh nai 6 le lang mah kalsuan hi ci. Tua hi ciangin ei zong a khantoh nading thu tampi tak a sinte i hih ciangin kipan dingin, a hun ni tum nai kei in ah, ni sang lai in ah, khua mial nai kei cihte zang lo a, nai i cih leh a nai mah i delhte ta ding maw tua, tua a kihanthawn hi hang in ah nitak nai 6 le lang. Tua ciangin a zing ciang zong hun nei lai maw tua, zing ciang Pasian hun pha hong piak leh sun le nitak nei lai i hih manin ah tua zong zingsang nai 9 maw tua, tua lap in ah nitak nai 6 le lang i hanciam ding cih tua a kizasak hi hang in ah, tuni a hong kihel mimal khat kimciat ahi zongin a deihsak taka thu hong gen maw tua siapa tung zongah lungdam hang cih tua lungdamna ko hang in ah, i hun zawh lungdam kohna maw tua, hih tengah Nu Lun mah in aman lungdam kohna neihsak hen la, tua ciangin ah, ei vai tek hi hen la, nitak nai 6 le lang in ah, kimu kik ning cih tua a kigen hi hang ei leh lungdam kohna nei. Nget theih bangin ngen ni. Topa Pasian, nong itnate kicingin tuni in khangno le sumzon zia tawh kisai-in ka thusinnate uh Topa ni nih bang Topa nong makaih manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Tuni in ah Topa ka zak uh Topa thu le late khempeuh Topa a mawkna suak loin Topa ka nuntakna dingun Topa a zang thei na tate nong suaksak ding na hehpihna kong ngen uh hi. Tua bek tham loin Topa thusinna hong hilh hun hong pia siapa mahmah zong a kam a muk aw dangte nangman hong zatsak inla, a pumpi ah Topa, a taksate ah Topa, kha lamah i zong Topa, aw a bei a supna hang, a beina a supna hi loin Topa, nangmah in thahat semsemna le pumpi cidamnate hong pia, zingciang ka neih lai hunte khempeuh zong Topa, aw, patauhna tuamtuam khua sungah Topa, patau daking ahi zongin lauhuaina dipkuatnate om loin, a beisa nong makaih mah bangin ka neih lai hun khempeuh na khutkuak muanhuai sungah a thakin hong ap ung Topa Pasian aw.